Good morning kä kɔ kä America. Good morning kä kɔ kä America kɛnɛ Australia, kä America kɛnɛ Canada. Good morning kä America kɛnɛ Canada. Good evening kä yɛ kä Africa. Good afternoon. Gua ti thin ɔ. Cɛ yɛ ner kɛ thiaŋ kä Australia, cɛ yɛ lɛr kɛ malɛ yɛn wä rɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ŋän dämuɔɔr wun nɛ dee ɛn tɔn dup kä motivation and awareness. Ɛ ŋän mɔ cɛ ŋä kɛ tham, mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Ba kɛ tɛkɛ ti nyin ti la lar kɛ wur cua lɛ wucan, wucan la jo yɛ tɛkɛ tia wun ti bä bä lɔm yɛ. Ba kɛ tɛkɛ news bä bä lar. Yɛn dee ner yɛn diaal dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä Nyandɔw wä run kɛ dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä Galuk kɛ dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä Manuɔrɛ diaal kɛ dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä Dämaarä Gai Bulba kɛ dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä Cieŋ Na kɛ dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä Cäŋ Kuɔth kɛ dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä Mama Mual diaal kɛ dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä kɛn warriors na nyin a iwu dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kɛ na raan ko dɔ̱ŋ cia kɛ liŋ kä thar jiath jiey. Kɛn diaal tɔtɔ kɛ media nɛ kɔn ti kɔn ni la kua kɔn la muɔc kɛ lɛra. Media sometime mi ci raan mi cɛ kɛy mi kula wä kä news mi ci raan mi cɛ kɛy kɛ ti mi cɛ lo. Cuɔrɛ jɛ la guɛcɛ wunɛ nɛ ɛ ram mɔ dɔŋ cɛ mi jiɛ cɛ lat kɛ wä sometime lɔ jɛ riŋ. Nɛ ŋän dɛk mi wa ben mi wa kɛy mi wu lɔ jɛ ciɛ tɛ lɔ jɛ lo tɛ kɛ ram mi ciɛ lɛ kɔ kɛ tɛ kɛ mi kɛ lɛ wä kɛ duɔp dɛ mi nɛnɛ. Kä dɔŋ karɛ jɛ nɛn cɛ lunɛ wunɛ nɛ ŋän tɛ kɛ mi lo kɛ yɛ kɛ cɛ lunɛ wä cɛ community. A cɛ bany piny. Sometime la tɔkɔ kɛ ti la lokɛ, la tɔkɔ kɛ personal sometime, kä la tɔkɔ kɛ ruaynä sometime. So ci dee ba ci puɔ̱nydu bɛc, kä ci dee ba puɔ̱nydu kɛ liw pɔlɛ. Cɛ ner kɛ Libya, cɛ ner kɛ Morocco, cɛ ner kɛ Tunisia, kä cɛ ner kɛ Europe. Yɛn ŋuanɛ diaal kɔn te kä Europe, cɛ ner, yɛn dit kɔn te kä Europe. Cɛ ner kɛ Europe ci te ni ŋuanɛ thi män dit kɔn tekɛ thin ti ci kɔn ɛn wal. Cɛ kɛ guandi ni kɔaŋ min te kä UK wɛ ni wal tanɛ kɛ dit ŋuan ti wä ni wal. Nɛ di nyin ŋuan cikɛ wä ni wal tekɛ kä UK. Tan nath tekɛ kä Europe. Cɛ ner yɛn ni diaal kɔn in cɛŋ ni Europe. Manda manda ni ka dee dak, jɛn kä Europe. One of the heroes ti kɔn in ci carɛ nyuɔth South Sudan. Ka dee dak bä te kä Europe, ni di nyin ŋuan te kä Europe, nya lele te kä Europe. Ni nyin ŋuan te kä Europe. So, cɛ America kä rɔ kɛn Australia ni ci nuɔrɛ ci ŋuan thin nuɔr. Nuɔr cɛrɛ kɛ Israel, cɛrɛ kɛ titit, kɛ dɛ gua tɛthin. Cɛ lɛr kɛ mal kɔ ni kun dial, the broke news nan be ŋarar, kur nan ca lɛl ŋuɛnɛ kɛ ai wo kɛɛl kä wun kur, kä wun kur kä Pangak, kui̱ Pangak mi. Ŋuɛnɛ ca mi gɔaa ca lɛl kɛn, ca wun kur ca capture kɛn. Kɔth tɛ kɔn ca kɔ lose ai wo ca capture kɛn wun kur. Wɛnɛ mi bi na wɛ kɛ wä. Wä ni kɛn kɛ wä. Bia news kɔ bia nyolo cin mɛ cɛ jo thiaŋ kɛ wä tɛ kɛ news cia liɛŋ ni. Kä kɛ dɔŋ kakɛ nɛ jiɛ gɔa ca jɛ kä ŋa dindi ca jɛ kä ŋa wä run thiaŋ ɛ tan nin. Tɛ rɛ pä nyɔrɔ lo la ca jɛ kä ŋa kulɛ run waŋ kä yɛ mi nan kä Africa. Ŋut ɛ cäŋ daar kä yɛ ŋut yɛ niɛn ŋan kɛ 4 hour amɛ yikɛ 4 lɔ gɔa jɛn ta̱a̱dɛ dhɔra wä ni mɛ. Ɛ kɛn 4 hour ro̱ŋ kɛ kɛn ɛ 5 hour ro̱ŋ kɛ mi ci mi ji̱ cakɛ kɛ mi yay niɛn ɛ gɔaa kä mi kir niɛn kä bä kä mi thaŋ kil mi nyɔ jɛ bi rɔ lɛ mi nyɔ jɛ 2 kɛ 3 ni walɛ kɛ run kɛ run kɛ thiaŋ. Mi akɔ ŋic cɛ rɛ duɔy mɔl. Akɔ ŋic cɛ rɛ duɔy mɔl. Yɛn ɛ diaal kɔn in ti kɔn in tiak ti tiak kɔn diaal ko̱r wun kur ca tɛrɛ ŋuanɛ gɔaa ca käp kä ŋuanɛ kɛnɛ thin. Cɛ bi jiɔ wä kɛ nhiam kɛ wä kɛ jɔw bi jiɔ ni yɛ ko̱r tɛ thin cɛ mɛ cɛ jiɔ wunɛ ko̱r cɛ wä raar. Mi dar tin dhim ni dan tɛl na ŋuanɛ wa rial rɔkä. Kuɔn nuɔr mi ciɛ juuc ɛn walɛ mɛ. Bä rɔ wä rial kä bä rɔ thiec gaar tin juɔc kɔn luŋu bɛ la gaar ŋu juɔc na kui̱du ŋu juɔc na kui̱ ŋu. Cɛ ciɛ ŋu nun ti kɔn ca rɔ̱diɛn ca kui̱diɛn ca lɛl kä yɛn ciɛ ŋu mi kui̱dun cɛ tremɛni cɛ wäth ciɛ ŋu cɛ tiam cɛ yɛn ciɛ ŋu cɛ tiam. Yɛn ciɛ ŋu diaar mar ciɛ ŋu. Yɛn cieŋu bia rɛ mar cieŋu yɛn kä ti bɛ mɛn bia rɛ mar cɛ kɛ dam. Ba rɔw rialikä min ani dee na thi damä ba rialikä yɛn min dee kɔn thi damä min dee kɔn mɛnɛ. Nuɔ la wee bɛ wä nyuur. Bä rɔw rialikä bä wee ɔkɛ gua ëë dan ni moc kɔn kɛ riɛk jɛn in. Kä wiaa dɛ mɛn ɛ jɛn in wiaa nan in tekɛ in diɛw te di pany yɛn a ɛn lat nɛ jɛn wiaa nɛ mɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ pi̱c. A jɛ lat yɛn nuɔɔr bɛ jɛ juma lɔc jun jɛ ci wä piny lɔc jun jɛ ci nuɔn kɛ kui̱ kä wä nɛ nɛ ɛn ya lɛ rɔɔdɛ nɛ. Bɛ leny nɛ ɛn ëë dan ɛ kɔn tuɔɔc cäŋ ëë dan ëë mëë wä na ci na wä thieen nɛ kɛ Makal bɛ leny nɛ jɛ ɛn ya benä. Bɛ leny nɛ ɛn ya benä bi ku liŋ bi wä liŋ in rɛy lɔk kɛnɛ bi rɛy Pangak bi jɛ bi liŋ ni Pangak bi yot nɛn bi wä liŋ ni yot bi Bentiu nɛn bi wä nɛn ni Bentiu. Bi congratulation bi nyɔl lɛn bi wä ɛ a jɛ na ci päl kä Nasir ɛ a cɛ päl kä Ulaŋ ɛ a cɛ päl kä Loŋ Cuk. Ɛ a ɛ nyɛn ta̱a̱ nuɔrä nɔnɔ. A tha̱a̱ na cuɔl a kapä ni wun ni ɛmɛ ca na juɔc wä ni mɛ kɛ cɛ na tiam wä ni mɛ dɔŋ kɛ la dɔŋ ko̱r cɛ thuɔn nɔ ko̱r nuɔrä cɛ thuun nɔ. Cɛ la ni kä ti nyin ŋuan cɛ la ni ti nyin ŋuan ko̱r nuɔrä mëë dan la thuɔc jɛ mal mëë dan. Nuɔrä mi ciɛ ju can tëë mal can tëë mal bi lɔc jɛ kɔc yɛ thei cɛ rɛ ram mi ci muc cɛ rɛ kɛ bi̱i̱ mi a loc kɛ piu. Bɛ kɔc yɛ thei ko̱r nhɔk mal ko̱r nuɔr nhɔk ɛ pi̱th nhɔk wä na te mal ɛ dhɔrɔ jɛ puɔl nhɔk jɛ nuɔr lɔŋ. Nhɔk bɛ la champion duŋ mal ɛ. But ɛ te mɛ ci nuɔr mal kulo. Ɛn tääri mɛ yɛrɛ diaal ci nuɔr mal kulo low. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Word mi cɔal mal ca lo̱o̱ nuɔr di wä bi nuɔr bä jiön nɛ tɛkɛ word mi cɔal mal mɛ ban bä la la dɔl ni ji̱ la jiön ni ji̱ mal jäŋ mi nan a thilɛ mal kɛ jäŋ mɛ dɛ ni kɔn ca ku pay guiɛn ca ku pay ŋa̱c. Ɛ word ya nöŋ ɛ yuɛn la ŋäc kɛ ni wä UN. Nuɔr la ŋäc ni wä UN derɛ mi gɔaa nöŋ. Ɛ UN dɛ na luä UN dɛ dhɔr yalikä UN kuäär cɛ lo̱o̱ derɛ woc. UN ɛ ben a guic kɛ nuɔr ɛ UN luäk na ca bi jiɛ nuɔr UN cɛ na luäk. Ca ku pa jiɛ nuɔr ko nuɔr cɛ ben nɛ dhar UN cɛ ben nɛ New York nuɔr jɛ na kä Geneva nuɔr ja ni. Ca ku guic kɛ ni wä ɛn UN puɔ̱nydɛ pany kɛ nɛy diɛn dul ti cam kɛ nɛy ti dɔaarä kɛn. Ci nuɔɔr a ku bacɛ. Ɛ ba na ji̱ yɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi yɛn na ci nuɔɔr wä ɣɔɔ ɛn kuan a la America ni wal te wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi na yɛn ɛ kac. Ɛ kä kɔn ɛ jaŋ ba kɔ guäth wath inɔ. Ku rɔ pɛn ŋun bɛ na kä Jubɛ i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ na guic kɛ kac ku bay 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 kulɛ nam bay kulɛ jɔ yɛn cuɔr a wä ko̱o̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ na ji̱ guic ba ji̱ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ thäm. Ba ji̱ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ na ji̱ guic, tɛkɛ UN bi ruac lat, mal ba lat ɛ IGAD, mal ba lat ɛ America mɛ, mal ba lat ɛ Australia, ca jiɛ ɣöö ti diaal ɔ mal mä kiri yɛ lat ni ji̱n gua̱ndɛ ɣöö raamɛ yɛn ɛ jɛ bia wä guäth bia wä thi̱n ɔ mä kiri ko̱r ɔ mä kiri yɛ tɛɛr. Thilɛ UN bi bɛ ben bi bɛ tɛɛr ko̱r. Thilɛ UN bi bɛ tɛɛr ko̱r raan. Ca dhɔran. Ca dee mɛrkap. Dhɔran ca dee mɛrkap. Yɛn a jɛ gɔaa bi riɛt a bä lar yɛ mɛ. Dhɔran ca dee mɛ köpɛ mi nan ca dee mɛrkap ɛ UN ɛ bɛ ben ɛ bɛ ja̱ŋ jiök wä yɛ rɔ kɛ köpɛ thil kɛ jɛ. Nathɛr nan ca dee mɛr ci ja̱ŋ dee mɛr ben ɛ bɛ ja̱ŋ bɛ jiök wä yɛ rɔ kɛ Nathɛr ɛ ji̱ Nathɛr nyuur thil kɛ jɛ. Dhɔr jɔl ɛ Pangak cɛ dee mɛr ben mɛ dee ja̱ŋ jiök ji̱n wä rɔɔdu kɛ Pangak thil kɛ jɛ. Biɛ lar ɛ ji̱n ja̱ŋ wä rɔɔdu dhɔrä. Biɛ lar ɛ ji̱n ɔ ja̱ŋ wä rɔ dhɔrä ji̱n biɛ lar bi ja̱ŋ kulɛ jo̱o̱c lap ji̱n. Thilɛ ja̱ŋ mi ba mɛr jo̱o̱c yo̱o̱ ɛn ji̱n jiɛ in thil kɛ jɛ cuɔr rɔ mɛt. A kɛl nɔn ca ka̱m raar nuɔrä kä ca ŋa̱c a gaat nuɔrä kä ca ŋa̱c a wi̱c muɔ̱n kɛɛliw ɛn wä nɛnɛ. Thilɛ ram mi bi ja̱ŋ ka̱m raar gɛɛr ŋän. Mi ca ŋa̱c a nuɔrä thilɛ ram bi ja̱ŋ mɛr juɔc rɛy numu nuɔrä mi nan gɛɛr ram mi nuɔrä. Gaat nuɔrä ti kɔn i̱ ca yiɛn. Thilɛ UN mi bikɛ luny. Thilɛ mi cɔalɛ ɣöö AU mi bikɛ luny. Mi cɔalɛ African Union mi bikɛ luny. Thilɛ mi cɔalɛ IGAD mi bikɛ luny. Bikɛ luny ni gaat nuɔrä. Mëë luɔ̱ny kɛ Doctor Riek Machar kä Africa, South Africa ba luɔ̱c jɔw. Ɛ ɣöö nɛn kɛ gaat nuɔrä nyin kiɛ te ruk ŋi̱eec na. Ɛ jɛn i̱ da̱a̱n ɛn luɔ̱ny kɛ Riek Machar kä South Africa ba luɔ̱ny ni jɔw. Ba naŋ ni Khartoum ba kɛ jiök Khartoum yɛn mi wɛl ba wä yɛn ba gä. Ɛ jɛn nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ jiök nɔn jɛ lap cɛ kɛ jiök ŋän ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱r cɛ lar ji̱ East Africa kɛnɛ West kɛnɛ ŋu Africa kɛ li̱w mänɛ China. Cɛ jiök wunɛ mɛ lar kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ mal mɛ nuɔ̱ɔ̱r nhɔk mal. Ɛ Riek Machar go̱o̱r ɔ bia yiɛn wuni bia kɛ yiɛn kɛ mal nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r bia yiɛn kɛ mal. Nuɔ̱ɔ̱r cia bi yiɛn kɛ ko̱r. Ca lar kɛ Bashir. Ca ŋa̱c nɔ ka ca ji̱ Bashir te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kä yɛn kɛ ja̱a̱ŋ ti bɛr kɛ yɛ kɛn ba nuɔrä ba kɛ käp kora wunä cɛ nyɛn. Wunä mal mɛ jɛ ni nan bi ɣöö yɛl mɛ ca bi lät yɛ jɛ lam ni. Ya cam ɣöö yɛ nuɔrä ni kɛ wunä nɛ. A cia rɛ ma cia nuɔrä cia kɛ jɔ tɔk a mal jɛ rɛ bia kuɛn kulɛ cam. Nuɔr ca mac ca kuɛn a mac nuɔr ca miɛ kɛ wä jiö jɛ tanɛ kɛ mal. Ɛ bi ca ŋa̱c jɛ lap nɔ ci jaŋ a ku nyɔ naŋ. Mal, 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 bi ɣöö tëë mal. Ko bɛ nuɔr kulɛ käp bɛ nuɔr kulɛ näk kon näk nuɔr näk yɛ tiakɛ peace näk yɛ näk yi gaat kɛ näk ciɛ kɛ näk jiö tɛrɛ bi jɔak kɛ kalas. Thilɛ ŋu bi Kuoth kɛ ŋu nɛy ti bi Kuoth lɛ guic thilɛ ŋu ɛ nuɔr ɛnɔ. Lakin nɔnɔ. Ca ku pay lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ wunɛ ɛ ley mi yɔal mal. Ba kɔ cuɔr wi̱i̱ nath ɛ ɣöö UN ɛmɛ la mɛ adɛ naath ɛnɛ kac lɔɔrä. Ɛn jɛɛn cia nɛn ci garä Pangak. Cikɛ jiɛɛn ca tur yɛn tɛŋ ɛ kɛn. Ŋuɛnɛ Pangak ca tur yɛn tɛŋ ɛ kɛn. Ca tur tɛŋ. Kä ka yɛ gua̱a̱ la wä luny jɔw thi̱n. Ŋa̱cɛ gua̱a̱ la wä kɛ luny jɔw thi̱n. Mëë raa luɔc kɛ jɔw kɛ mal, luɔc jɔw, luɔc jɔw duɔɔk tëë mal, luɔc jɔw, luɔc jɔw duɔɔk tëë mal. Ca ku pay ŋa̱cɛ ŋuɛ̈ni diaal. Ɛn wä thuɔɔ mal. Ji̱ Pangak cakɛ dee ca cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱ Nathir cakɛ dee ca cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱ Ulaŋ cakɛ dee ca cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ Maiwut cakɛ dee ca cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ Luŋucuk cakɛ dee ca cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn in cɔal ɛ Lɔw gua̱thnikiɛn diaal cakɛ dee ca cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ Bintiɛw cakɛ dee ca cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Gawäär cakɛ dee cuɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Wa ɛŋu ɛ cuɔ̱m ni kɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ? Kuɔkɛ dee ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛ luɔ̱ŋ. Nuäär ŋäc jɛ ja̱ŋ ɛ luɔ̱ŋ. Cɛ ram mi dee ca cuɔ̱m ji̱n ɛ lɛl mɛ ca la cuɔ̱m ni kɛ la ba bɛ raar i̱ yiëŋ nyuɔ̱th. Ca la cuɔ̱m ni kɛ bä kɛ cuɔ̱m kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ba rɔ kulɛ bum ni bum kɛ ni ɣöö nɛ nuäärä. Ŋa nuäärä bum ni ɣöö ca ciɛ ni di go̱r kɛ cuɔ̱m. Ma nuäärä bum kɛ. Nɛy ti go̱o̱r kɛ cuɔ̱m nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti kɔn te raar kɛ ram la cuɔ̱m kɛ ram te raar bɛ ci te wi̱c. Ram mi te raar jɛ ram la cuɔ̱m kɛ ba kulɛ jɔak päl rɔɔdu piny thilɛ ŋu. Bɛ ci cäŋ kiɛ tɛɛr yɛ mi tuɔɔk in wär mi dan. La bur kɛ ram mi te nan nan. Kuɔr jɛ nɔŋ kɔk nɛn jiɛk na jiɔ ni jɛ nɛ bɛrɛ tɛm ba bɛ lar ji̱. Bɛ kulɛ ben bɛ kulɛ bɛ rom kɛ ɣöö te tɛɛr yɛ mi tuɔɔk cäŋ. Mi ca wä ba ji̱ jiö tɛɛr yɛ mi tuɔɔk cäŋ tɛɛr ram mi ci yiëër jiɛn ca lar kɛ jiö ŋu ci ŋu yiëër jiɛn ni wä ca lat nuɔrä nɔ. A lar kɛ ni wä nɛ nɛ duɔɔr ŋu ɛ duɔɔr tɛk mɛ dee kuën ji̱ ba ram mi di jɔlɔ kɛ go̱o̱r. Ba ram mi di jɔlɔ kɛ go̱o̱r ba ku kuën mɛ nyal mɛ ciek. Ba ram mɛ ba ciek mi di̱i̱t ba no̱ŋ jɛ ba rɔ jɔlɔ kɛ mɔŋ bi män di̱t ben bi muɔŋ jɛ. Bɛ ŋa̱cnɛ kɛn thok nuɔ̱ŋ kɛ mɛ ɛ mɛ ji̱ di̱t ben ɛ bä kɛ liŋ kɛ wä bi liŋ kɛ nɛ ji̱ di̱t. Bä rɔ pal piny ba kueny ba jiɔ tɛɛr riɛk mi tuɔɔk cäŋ ni bɛ nɛ wä ni nɛ thilɛ ŋu jɛ ta̱a̱ malä kɛ riɛk malä nɛ thilɛ ŋu. Ɛn ni jɛ ta̱a̱ tɛɛk ba ku cum ba cum ba cum ba jiɔ ci la raan ni di pany ci gua̱n a cum bi mɛ ba ku lɛ cum ni di̱t. A jɛn ta̱a̱ nuɔrä mɛ wal ca la jɛ kɛ ni wä nuɔrä ba pɔr pɔr. The same thing nuɔr ca pɔr kɛ nuɔr ca cum ji̱n wä la no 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 no. Nuɔr rama very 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 a reactor ma ŋäc mi lɛrɛ. So yɛn cua la bot nɛ ma cɛ ben wä ba bä com ni kɛ yɛn wiaa ko̱r wä lar jɛ wä la bot kɛ yɛn nɛ kɔn te ko̱r com kɛ nɛ in te raar ci nɛ com ni kɛ. Kɛn com ni kɛ kual jiön yɛn a pal wä yum pin nɛ ba kɔlɛt. Com kɛ nɛ yɛn pal rɔ pi yɛn ji̱ raar nɛ ba kɔlɛt. Ba kɔ thuu duŋ jɛ kɔ nɛ in te piny. Ciɛ mi go̱o̱r yɛn ji̱ raar, yɛn ji̱ raar thim ji̱n mi go̱o̱r kɛ yɛn. Lar riɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ ta̱a̱ ko̱r jɛ la lar kɛ ji̱ piny. Min bä lar yɛn nɛy kɔn ta̱a̱ te raar ɛ ɣöö gaat kɔn ni kɔn te piny thɔŋ mi dhɔran. Kä Nasir kä Maiwut. Greater Nasir kɛ liw kä Maiwut, Greater Maiwut, Greater Pangak, Greater Bentiu, Greater gua̱th diaal tiathin. Gaat kɔn. Cäŋ banɛ kɛ la bɛl nɛ yes la bɛl kɛ raa lakin tekɛ lɛɛdä. Ko̱r ko̱r. Ko̱r ba ilɛ juɔc jɔw, ba ilɛ juɔc nhiam, ba ilɛ juɔc jɔw, ba ilɛ juɔc nhiam a jɛn ko̱r. Raan ci la guic ni ɣöö ko̱r bi la ni ko̱r mi wi̱c ni ciɛŋ dhadu. Raan mi puɔ̱ny ni wä thilɛ juɔc mi ci bi lɛ tɔɔy cɛ bi lɛ bɛc ci jɛ raan. Ko̱r dee rɛl ku la bɛc kɛ. Nɛ rɛl ku la bɛc kɛ. Mɛ bi wä ŋa̱c tëk. Puɔ̱nydu mi wä ni jɛn nyuɛn lɔr ba ci raan ram mi li̱w nɔ. Puɔ̱nydu mi cɛ bɛc cɛ wucu bi lɛ ba ci cioku bi lɛ bɛc ci latdu bi lɛ bɛc ci ŋu bi lɛ bɛc puɔ̱nydu ma ji̱ ram ɔnɔ. Ɛ ci tëk. Puɔ̱nydu mi cɛ wee cuat. Ɛ thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ thi̱n ci tëk ji̱ ram ɔ. Puɔ̱nydu bɛ lɛ bɛc kui̱ mɛ bɛ lɛ bɛc wä wuɔŋdu lɛ bɛc bi wumdu lɛ bɛc bɛ ilɛ moc kɛ thuny thuny bi rolku lɛ bɛc bi thirku lɛ bɛc bi jɔku lɛ bɛc bi nyinku lɛ bɛc ti diaal a tuɔɔkɛ. Ɛ bi wä ŋa̱c tëk. Raan ci la bum i̱ duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ puɔ̱nydu kɛ cɛ kɔn tiam guäth mɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛ kɔn juɔc kärɛ kɔn ɛ juɔc ja̱ŋ. Ji̱ ram mi wee a kɔn juɔc ja̱ŋ ɔ ja̱ŋ kärɛ kɔn juɔc. Ji̱ ram mi ku yini wen nɛ garɛ ca kɛ tiam ja̱ŋ kɛ ɣöö thikɛ mɛy di nyin di̱t ɛ kɛ wen nɛ thikɛ dɛy kɛ ɣöö thik, no, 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 garɛ ca kɛ tiam kɛ ɣöö nɔ. Ka tiam jɛ kɛ ɣöö ka̱rɔ ka̱n ni guicɛ kɛn ɛ gua̱n tɛ̈rɛ gɔaa mɛ ca ku pay guicɛ kɛn ɛ gɔaa gua̱n tɛ̈rɛ. Cɛ rɛ mi cɛ jiö garɛ tiɛ kɔn. Tiɛ la guic kɛn ɛ ɣöö UN. Kume dan cɛn ca na mɛr ni ti wala UN, wala UN mi di̱i̱t, UN mi pen na mɛ, UN mi käm ji̱ cuɔ̱ndu, UN käm ji̱ mi na ni ci lo, UN mu yɛ ji̱ kɛ mi na ni kɛ mi nhɔk wi̱i̱, UN ram mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mi ra duɔ̱ɔ̱c na, UN ca bɛ ji̱ a ruac ni jɛn. UN kɛ nɛ kɛn i̱ ka kɔn ti, kɛ nɛ kɛn i̱ nhɔk kɔn ti, kɛ nɛ kɛn mar kɛn rɔ̱diɛn na. So UN ca ram mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ram mi wi̱c kɛ luäk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ kuɛn a luak kɛ Kiir. Luak Kiir ku jɛn jiök kɛ ŋän ta̱a̱ kɛ kua, ta̱a̱ kɛ ɣöö yɛl käp ɛ ŋän, ta̱a̱ kɛ mɛn gua̱th diaal käp kɛ ŋän. Kuɛ gua̱th ɣöö yɛl käp kɛ jɛn. Ɛn ja̱a̱ŋ. Gua̱th ɣöö yɛl käp ɛ kɛn. Wa nɛn wudhir mɛn cual jɛ ma jak. Nɛn wudhir cual jɛ kɛ nɛn mi cual ma jok. Nɛn wudhir mɛn cual jɛ nɛn mɔny naŋ. Nɛn wudhir mɛn cual jɛ mɔny kueer. Nɛn wudhir nɛ. Ɛnɔ, ba rɔ nyuɔth wa yumɔ kɔn kua dhɔr käp ɛ kɔn. Ba wi̱c jɛ puc kɛ diaal, yɛn ni kɛn kɔn ja̱a̱ŋ. Ma dhɔr käp ɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ku dhɔr ba cɔl a dhɔr yɛn. Ku la wä jɔɔc ni kɛn ɛ kɔn in nɛy ti kɔn in tekä power, kɔn in kɔn tekä yio̱w. Mi wa yio̱w go̱r yio̱w tin. Ba ji̱ African Union moc kɛ yio̱w tin. Kɔn ti kɔn ja̱a̱ŋ ca yɛ moc kɛ yio̱w dhɔr ja̱a̱nä. So ram mi nan ku rɔ̱dɛ sell out mi la wä bunɛ lɛ duundɛ kä kɛn ɛn kɛ jɛ thuɔɔk puc in kuɔn cam jɛ ba wä jɛ kuɔn kuat. Ca lar kɛ ram mi dääk kuɔn. A dhɔ kɔl a buɔ̱n ɛ kuɔn dääk UN. Kuɔn ciɛ duŋ UN. Ciɛ UN in dääk kuɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jɛ in dääk kuɔn. Ciɛ UN. Kɛ country na. Ɛ United Nation kɛ nation diaal unite kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jɛ in la cam ni kuɔn ɛmɛ. Kuɔn ciɛ mi cɔal ɛ UN kɛ rɔadɛ. Ciɛ kuɔn bä kɛ ram kɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔn mi a dulɛ ba kulɛ kam ni kua lul ŋa ŋun kuɔn, ŋa ŋun bɛl, ŋa ŋun det, ŋa ŋun mɛ ɛnɔn ba kulɛ bä kam ji̱. Ti duɔl kɛ ni kɛ. Ci diaal kueŋ bo̱th kɛl ɛ wän ɛ UN, UN ɛ mä di̱i̱t mä ben ɛ mä te ni kɛ ta̱a̱dɛ no. Yɛl a yɛn wä UN, UN ɛ kɛn ɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛn ji̱n ɛ UN di la UN. Mi la cɔal ɛ wur cɔal ɛ ba tay, garɛ mi la cɔl ɛ UN mi dan la bɛ wur yal ɛ, garɛ yakɛ. Mala tekä social media gua̱n dit. La cɔal jɛ UN mi da kula wä na mith cienɛ. Kula wä na mi gar rial ŋuɛndɛ bi na wä cienɛ bi na mith cienɛ. So cienɛ mi dan mi bulɛ wä wä mi ciek mi nya tɛtɛ. La mith ciek mi nya tɛtɛ ji̱n bɛ thal kuɔn jay ŋuɛndɛ dial wä cienɛ gar ri nyɛ kɛ te kɔn. Gar wä dhɔr UN ko ca jɛ UN ko mith na cienɛ. Ko ya ŋa̱c wä UN, UN ca ŋa̱c ji̱ pɛr ŋa̱k nɛ wala wä UN mɛ gua mith na thin. Nɛ mä tap la ni dee cɔl i̱ UN. Mä mi na thi lɔr i̱ free, mä cam kɛ kuan kɛ buɔy na kuan. Dee cɔl i̱ UN. Mä bi wä guam bi wä tek thin dee cɔl i̱ UN. It's just a name. Min dee lar yɛ yɛn nuɔrä. UN cɛ ram mä wi̱c kɛ luäk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ram mä wi̱c kɛ luäk. Wur mi buɔc ca luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ yɛn nuɔr liɛŋ a jɛ gua̱a̱n a jɛ lar a bia guiy la guɔ cɛ rɛ kɛ ŋar. UN ca ram mi wi̱c wur mi wi̱c cɛ luäk UN. Ram la wi̱i̱ ji̱ nyɛ kar ayo ca kun nɛ guäth mɛnɛ. Ayo ca kun par guäth mɛnɛ. Ayo ca kun nɛ guäth mɛnɛ. Ayo cɛ i̱ luäk. Bɛ i̱ luäk kar ayo bɛ ram mi nyuc ji̱n i̱ lar jiäkɛ. Ji̱n i̱ ji̱n i̱ cu jɔl lä kɛ ji̱n mi lar jiäkɛ. Bɛ luäk kar bɛ rɛ nyɔ biɛt. Bɛ nyɔ näk. Bir nyɔ wi̱i̱ ayo ca lɛl bɛ gar ŋu gar ŋam tui̱ ŋu gar na nin gar ŋam tui̱ ŋu gar. Ana nin yaki. Ji̱n ŋu cu na tui̱. Bɛ rɛ nyɔ lui̱ niɛn. Ji̱n nak ɛnä. Ji̱n ca inänä. Ciɛ mi nak kɔn ja̱a̱ŋ na kɛ 2013 ma manä ma ruac kɔnɛ. Daa ku dhil ɛ UN mɛ wur mɛ gɔaa mɛ la luäk jɛ mɛ luäk wi̱c muɔ̱ɔ̱n daa ku kɛn jɛn wä dee luäk cäŋ muɔ̱ɔ̱n ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ mäc. Mɛ ci cäŋ cɛ ku luäk nä kɛ cäŋ kuëë muc nä kɛ kuän derɛ kɛ luäk. Bia ku lɛ ŋa̱c i̱ ɣöö yɛn cuɔt run la mɛrɛ ti ɣɔk kɛ yuɔt ti ɣɔk yuɔt la wak a yio̱w cakɛ ti a yio̱w cakɛ nɔ nɔ cieŋ yɛn. Cieŋ wiee kɔn 24/7 banɛ naŋ cakɛ naŋ thur rɔ ca duɔl kɛ nyi UN kuäŋ in ca ɣɔn ti diaal la wa guic jɛ kɔ lar yɛ thuɔr a bakɛ guic. Bakɛ nɔŋ thur ni cakɔ ca na waŋ ca na waŋ kä na thɛn. Kä tinɛ mɛ kä nɛn kɛ jɛ kɛ tɛl a but kɛ wala cakɔ nɛn puc wala mi lar kɛ Uganda kɛnɛ so wala ba nɛn kɛn ba rɔ nyɔ biɛt. Ba ŋa̱c ni ba duɔl wä cäŋ a kɛl. Walai, mi lar kɛ, mi lar kɛ Kiir, walai, ba rɔ nyɔ biɛt. Mi lar kɛ Museveni, walai, mi lar kɛ Museveni, mi jiɛ ba rɔ nyɔ biɛt. Ca na bok pan ka ki na te rɛy pi̱n, ci na ga̱a̱y manä man ma gaat. Ca na na gar ca kɔ na gar män ti ka ca na ti. Ɔ kɛ män diaal na ti kɛn gaatdɛ kɛ nɛn kɛ kɛn kɛ satellite. Nɛn kɛ kɛn kɛ satellite ɔ ca nä ca buk kɛ te yar ɛ ŋa ɛ Uganda kɛnɛ Kiir ɛ wala wala Uganda wala wur mi jiɛ wala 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 Uganda mɔ wala kɛnɛ Kiir wala di jiɛ lɔŋ wala ba kɔ guiy nun cɛ kɛ kɛl. Ko wiɛ ni ji̱n. Ko ja̱ŋ kärɛ ni wiɛ. Kɛ ja̱ŋ kärɛ ni wiɛ. Cia nɛn mi danɛ ci garɛ ɛn danɛ bek kɛ ji̱ jɛ lar yɛ ku thik rɛn mɛ kui̱ yɛn ɛ kua share video dɔn nɛn ɛ very important. Mɛ nɛn ɛ bek kɛ African Union cäŋ ɛ dan. Ci ben ɛ jɛn ɛ kɛ African Union ɛ bek kɛ duŋ kä wän ɛ bek bɛ ruac kɛ ji̱ pay kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛ duŋ kä wä ci garɛ bulä ci garɛ bulä ca kɛ kɛn ca ja̱k ni kɔn dɛ kä Pariang ca nä. Ca guiir wun ni ba Nuɔr kulɛ nyɔk ɛ come down. Ba Nuɔr kulɛ nyɔk ɛ come down. Ci Nuɔr rɔ bi nyɔk jiɛn. Ci nar rɔ bi nyɔk ko̱r ci cɛ bi cu puɔ̱ny ja̱a̱nä. Ba Nuɔr ba mɛr tɛ UN bi UN bɛ ben kä yɛ. Ko̱ thi gua̱a̱ mi ba nyil nyɔk näk kɛ kɛn ja̱a̱n. Ko̱ mɛ cu puɔ̱ny ja̱a̱nä mi ja̱k rik. Wurɛ UN wurɛ wurɛ bɛ lu nɛy la luɔ̱ŋ kɛ wä ba kɛ mɛr ba kulɛ nyɔk näk wurɛ bi moc kɛ yio̱w. Kɛ bi moc di bi moc di mɛnɛ bi nɛy di bi kɛ bi jiök ɣän yɛ ben bi rɔ bɛ gɔ̱ nhiam diɛn ɣän ba mi lɛlɛ ba mi lɛlɛ ba mi lɛlɛ ba mi lɛlɛ ba gat ku luny ba ŋu lɛlɛ ba yɛ mɛr nɛnɛ. Ba rɔ kulɛ nyɔk lu jɔw. Wa lu jɔw ba kulɛ nyɔk duec ba kulɛ nyɔk duec ba nyɔk näk. Ko nɛy ti ŋuaŋ ŋa kɛn. A ɣɔɔ. Bɛ ben bɛ jiök bɛ ben kɛ wiak a yo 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 ŋän yuɛn. Wala bɛ mɛn ku lɛl. Wala bɛ Kiir lɛl nɛnɛ. Wala bɛ ma kui̱ liɛth käp. Wala bɛ ma kui̱ liɛth ŋu thaŋkiɛn. Wala bɛ lu jɔw nɛ math bɛ yio̱k kɛ jiɛk bɛ rɔ nyɔk biɛt. Ja̱ŋ lo̱o̱ mi cu puɔ̱nydɛ. Ja̱ŋ mi ko cɛ liŋ UN jɛ la näk ɛ kɔn ko cɛ liŋ thil ma lär kä jɛ UN. Mi a kä waŋä Darfur ɛ bi ci̱i̱r ni wal cia liŋ tɛ bi ci̱i̱r mi a naŋ kä bi ci̱i̱r jɛ na thi̱n kä Dubai wä rɔm a tɔ̱ in ca mɛ ni yio̱k kɛ cia liŋ tɛ bi ci̱i̱r mi a mɛ naŋ kä la ha̱y wa ko kum yɛn kɛl. Ɛ näm ni jɛn mi la tuɔk cɛ mi la tuɔk mi ni ji̱ bi tɔ̱ bi niɛn bi ŋa̱c tɛ ram bi luäk kä ram ci ram lo̱c ji̱. Ba i̱ bɛ nan ɛ ram yan kui̱ lɛ nyɔk näk ni ciaŋ. Nakɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ mi thilɛ mi gɔaa mi cam kɛ kä ji̱ ba inä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cɛ jiɛ ji̱ ram mi la wëër ji̱n ba i̱ ji̱ nä puc. Bɛ i̱ thop ba inä. Min bia ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi canɛ tɛɛrɛ ko̱rɛ mɛ kɛ kɛn ji̱ tɛɛran. Mi canɛ jɛ tɛɛrɛ gɔaa canɛ rɔ canɛ mual kɔn yieth piny gɔaa. Canɛ mual kɔn yieth piny gɔaa banɛ ti gieth mi gɔaa banɛ jɛ lat gɔaa. Thil ram bi kɔn mi ram ɛŋu ca kɔn luäk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn bi luäk mi da kɔn luäk di. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn luäk mi wanɛ gua̱th tiath wanɛ kɛ wi̱c cop. Tɛ gua̱th tiath go̱o̱r ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ jɔl cop ni ba kɔn ku luäk. Tɛ gua̱th ti go̱o̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ jɔl kɛ cop ba kɔn ku luäk. India ni mɛ takɔ dhɔriɛn kä America mɛ ciɛl ya mɛ luäk. India ni ca dhɔriɛn mac ɛ liŋ li̱th ni wal ciɛl ca kɛ mɛ luäk. Aboriginal ti kɔn te kä Australia ciɛl ca kɛ mɛ luäk wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ mɛ ri jiɛn UN wɛ kɛ wä luäk. Aboriginal ji̱n ti kä Australia la guiy kɔ ji̱n yin gat Australia nɛn a ŋäc ti kä Australia la guiy na math la guiy. Aboriginal ti kɔn ci America mɛn wen nɛ cɛ wu cɛ mɛn wen UN yɛ diaal yɛl kɛ wa̱i̱ ni kɔn in ca dhɔr mɛ ca käp ya jiɛn bia lo̱c dhɔrun ni kä liŋ kä ni kä England kɛ bia lo̱c kɛ bia wä dhɔrun. South Africa ca käp South Africa. Pa̱a̱nɛ ca da̱a̱k gua̱a̱k kulɛ tekɛ kua min tekɛ da̱a̱p ni min tekɛ diamond te ŋu ca käp English. Can you believe South Africa? Tekɛ min a la cɔal nɛ kɔn nɛ nɛ chemical weapon. Kä South Africa derɛ jɛ ŋäth South Africa min an kualɛ käp ni bor ku ca rɛ mu ca kɔn ba jur wunɛ mɛ kɔ tɔn ni bor pany kä Africa. An ta̱tɛ kɛ wa̱i̱ ni kä Africa kɛ wa̱i̱ ni bor tɔ kä South Africa ya ca naŋ kɛn. Ca tim gua̱a̱ŋ go̱r kɛ kɛn ca wä dɛ nɛ gua̱da. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä kuɛ share video ni mɛ lat yɛ ti run kɛnɛ muɔlɛ ran gɔr kɛ piny bɛ kɛ jiɛl a thuɔ̱k. Ca rɔ moc gua̱a̱k kä South Africa ya tol lɛ kɛn ca nɛn. Tekɛ kɛ mi cɔal ɛn ɛ kualɛ bon ɛ Iran ca wä Iran tɛkɛ biological chemical weapon. Tɛ thi̱n kä South Africa. Ca pal jɛ tɛkɛ duunɛ mi gaŋɛ rɔɔdɛ. Cɛ ca rɛ but ɛ pa̱ny kɔn ji̱ Africa ɛn ɛ kawac tɛkɛ South Africa mɔ jɛ jiɛc. Derɛ kɔn diaal thuk. Kɛ chemical weapon tɛ jɛ. Ca ŋäc ni jɛ. Ca duunɛ ma yɔ walai, walai. Thilɛ ŋu walai Africa tɛ, Africa cɛ wä nɔ. Wa na ni ci tem rɔɔdu bɛ bum mi biö wɛr mɛ cɛ tem ran ci bä thil ram wä thin. Thil ram wä thin. Dhɔrɔ cɔal a New Zealand wala New Zealand mi nan te kä South Africa. Ɛ duni ca may kɛn. Tɛ ram cikɛ mɛr woc thin ni ka ba may ni Africa kɛ tɛ ram cikɛ woc thin kɛ wa̱i̱ ni kɔn te kä South Africa no. Kɛnɛ kɛ ji̱ South Africa cɔal dunia dhɔriɛn. Ca kɛ dapɛ wuni tekɛ wuni cɛ kɛ wuni dhɔriɛn ca naŋ kɛn ca muny ciör ca naŋ kɛn. Wu kakɛ wee yuɛn yɛn biarɛ wee nɛn mun ɛn carɔ. Min dee lar yɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mä ci rɔ tem gua̱a̱r ci guee gueedu thil ram nyɔɔc ji̱ thil ram gɔw ji̱. Raan ci kok nɔ ba bɛ woc wala Kiir na wala ba woc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba America kɛ politic wala ba woc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wala Kiir na wala ba woc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wala Kiir na bi UN ɛ woc wala Kiir na bi America mi jɛ woc wala Kiir na America mi that go̱o̱r ram mi woc ɛ. Ɛn Australia go̱o̱r ram mi woc ɛ. Ɛn in cɔal ɛ South Africa wala mi go̱o̱r ram mi woc ɛ. Ɛn in Bor tɛ kɔn in wan tekɛ thi̱n tɛ kɔn in ya mayɛ kɛn. Mɛ a bi woc kɛn kɛ ɛn island mɔ kɛl ya mayɛ kɛn ɛn island kɔn rɛy ti tekɛ company kiɛn nyin thok kaar nyin wukɛ tekɛ island. Ba kɔn mɛrɛ wä ni nuɔ̱nyɛ ni kɛ Brazil nuɔ̱nyɛ kɛ island guth inan. Cakɛ mɛr woc thi̱n. Yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw raan la kuën kɛ bɔwna bɛ jiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ji̱n lar jɛ bi lar raan. Ɛ ji̱n lar jɛ bi lar raan. Thil ram bi mɛr jiön ɛnɛ pan kak inan ɛ ji̱n ɛnɛ ɛ ji̱n ɛnɛ. Ba ji̱ naŋ nɛɛrɛ i̱ ji̱ dhirɛ min tɔɔt nan ɛ bi nyuur rɛydɛ ɛ bi thil gua̱p ɛ bi pieth thi̱n ɛ bi gaat kulan ɛ liɛm. Mi wubun ɛnɛ gaŋ ɛnɛ hɛ ɛnɛ kɔn ji̱ pan gak ɛ bakɔ liŋ ni ruac kä ɣöö tɛk mi cɔal ɛ yön bi ruac bɛ lat. Ɛ tɛn i̱ pa̱ny bɛ ben. Thilɛ yɔn bi ben kä yɛ kä pan gak mɔ bi ɛ bɛ luɔ̱k. Ma karɛ pur la bi yɛn kä karɛ cam yil nan ɛ gɔaa kä karɛ rɛc ci kɔn karɛ kä cam ɛ gɔaa. Thilɛ yɔn bi ben ni bi ɛ bɛ luɔ̱k bɛ la mɛ ni yɛ pi tɔt ni kɛ tɔt ɛ bɛ jiɔ cɛ luɔ̱k. Nathɛr nan ma karɛ kä bɛ bia pur thil la bi yɛn ɛ bia juɔ̱ny jaŋ ɛ bɛ thil jaŋ bi lɛn yɛn kä Nathɛr thin. Thilɛ kɔc bi mɛr ben ɛ ba jiɛ Nathɛr ɛ ba jaŋ kä Nathɛr ɛ ba kɛ bɛ wuc. Nɛy ti kɔn dee kööp mi karɛ wuc yɛn gaat kööpɛ, yɛn gaat kööpɛ karɛ kɛ wuc yɛn a. Ci nɛy kɛ go̱o̱r nɛy yɛ ti thilɛ liŋli̱th mi mɛr ben bɛ jiön nɛ wuc yɛ gaat ti kɔn wuc yɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Nathɛr ka yɛn. Ma i̱ wut inan ma karɛ kɛ wuc thi̱n ja̱a̱ŋ bia pal nyuth thi̱n bɛ la dhɔr ja̱a̱nä. Ɛ jɛ lar yɛ gɔaa a raan ci la bä raan bɛ la ni wä la̱c te ɣɔɔ gaatkun ikɔn, gaatkun ikɔn nyɔa jɛ liɛŋ ciarɛ jɛ ma thi̱n jɛ mɛ gaatkun ikɔn ti te kä thi̱n ji̱n. Ma karɛ wä lap yɛn nuaarä a bia wä a bia jiö ji̱n a ɛ. Ji̱n ja̱ŋ a gaat kɔn ti mi cikɛ lony thilɛ gaatkiɛn ti cia yɛn. Thilɛ nɛɛkiɛn ti cia nä ca yɛ bi ma li̱eŋ a ja̱ŋ. Ja̱ŋ ma karɛ move karɛ jiɛn dhɔrun. Ma karɛ jiɛn dhɔrun ɛ karɛ jiɛn ɛ karɛ jiɛn bia cop ni dhɔrɛ bia dhɔrɛ wä waŋ ciɛ mëë ca guɛlɛ jɛ. Nɛy nakä nɛy di jɛn arɛw cuɔ gɔrɛ kɛnɛ nɛy di kut arɛw. Nakä nɛy di jɛn arɛw kärɔ̱diɛn ɛ garɛ bulä. Ti jɛn ni jɛn arɛw kärɔ̱diɛn. 20 people only. Ɛ kɛn ni ca nänä kɛ kä parɛn cuɔ gɔrɛ kɛ 200. Cuɔ rɔ mi kɛ patan wɔ cuɔ rɔ mi kɛ patan ya kueŋ ni kɛ piny. Cuɔ rɔ mi kɛ patan. Kuɔr yɛ mi kɛ patan wä rɔ mi patan wä buɔr piny wä buɔr cɛ ti̱ti̱ kɛ naath. Kuɔr mi patan wä ti̱ti̱ kɛ naath. Kuɔr yɛ mi patan ti̱ti̱ kɛ naath. Wä patan ni kueŋ piny patan kueŋ piny kɛ wi̱c muɔ̱n jiö ti̱ti̱ kɛ naath yakɛ naath nuɔrä yakɛ naath nuɔrä yakɛ naath nuɔrä bin tiɛw nɛ ti kɛ ca patan ni. Kuɛl ɛ gulɛ ni ciek kɛ nɔ a jɛ ni go̱r kɛ yuɔr propaganda. Kɔn mä go̱o̱r ni ɣöö ba la na yɛn ŋuan ti kɔn tia wi̱c. Mä go̱o̱r ɛ ɣöö ba yɛ liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gɔaa. Tɛ gua̱th tiɛ bia cop thi̱n. Gua̱th cäŋ bia cop thi̱n cäŋ kɛl ɔ. Ɛ bia cop kä ɣöö ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cop ɛn ɛ dhɔrɛ. Ɛ waŋ ɛ jɛ ɛn dhɔrɛ ɛn ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ jiök ko̱r ɛmɛ mä kärɛ dhɔr jäŋ ɛn ɛ waŋ ka̱n ɛ nyieny. Bia cop bia dhɔr a waŋ ja̱ŋ a bɛ la ni rɔ bɛ ji̱th bikɛ riŋ kä kɛm. A ba kɛm ni go̱r kɛn gua̱a̱r riŋ kɛ thi̱n ciemɛ la go̱r kɔn ni kɛm ni riŋ na Buny, riŋ na Uganda, riŋ na Kenya. Ɛ ja̱ŋ a mä kärɛ wuur kärɛ wä nɛ kɛm ni. A kärɛ puɔt. Mä thilɛ ja̱ŋ ti nɛn kä Central Africa. Kä kɛ kuoth thäk Northern Bahr el Ghazal kä thil ja̱ŋ ti nɛn kä Kadugli. Ŋotdɛ. Ŋotdɛ. Ŋotdɛ mä thilɛ ja̱ŋ mä cɛ nɛ nɛn kä Kadugli. Kä ka ja̱ŋ kakɛ nɛ wä jiɛn kä Darfur. Kä ka ja̱ŋ kakɛ wä jiɛn kä Chad. Kä ka ja̱ŋ kakɛ wä nɛn nɛ kä Central Africa. Ɛ kui̱diɛn mi cie ma ta̱a̱ ni cie kui̱dan ya kɔn juɔc kui̱ buny ni. Mä kanɛ ja̱ŋ juɔc ni kui̱ mi wä nɛ Central Africa mi wä nɛ Chad. Ŋotdɛ kanɛ nyieeny kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ mä wanɛ jɛ displace Nasir mal ma di lɔŋ. Mal ma di lɔŋ Nasir. Thank you. Give me thumb now. Thank you, Nasir. Ja̱ŋ mä kanɛ jɛ nɛ juɔc jɛ kanɛ jɛ nɛ juɔc yɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ kärɛ nɛ wä Northern Bahr el Ghazal kärɛ nɛ wä mi cɔalɛ Chad. Kä kanɛ cop nɛ kä di dhɔr in cɔalɛ dirɛ. Kä känɛ cop ni kä Central Africa mi thiekä mi kä Western Bahr el Ghazal. Ɛn dho̱r kɔn in ɛn ka̱r ti kɔn tekä Western ti kɔn thie Western Bahr el Ghazal mi kä ja̱ŋ ni wä thil lap rɔ bi ji̱th ŋotdɛ ka̱n ni nyieny kɛ ja̱ŋ. Mark my word. Palä ja̱ŋ kɔn ti te kɔn mɛ ti dunia in thiakä. Mä kanɛ jɛn ɛ waŋ dhɔr ja̱a̱nɛ, kanɛ waŋ dhɔr ja̱a̱nɛ mi nan. Nɛ puɔ̱nydɛ Makal kanɛ ni waŋ kanɛ mi cual ɛ bal yɛn ni cuath kanɛ jɛn ni cuath ɛ räŋ kanɛ jɛn ni cuath ɛ Maluth. Ɛ kanɛ kɛn ni cuath ɛ nɛ ni cual ɛ Abiɛlaŋ kanɛ ni cuath ɛ gɔaa kanɛ ni cuath ɛ gɔaa ni ɛ Bɛthiran kanɛ ni cuath ɛ gɔaa ɛ Bar ɛ Bar. Ŋot ɛ kanɛ nyi̱i̱ kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ buɔr ɛ ɣöö jiɛn kä Equatoria ŋäcni luɔtdɛ. Ja̱ŋ buɔr kä Jɔŋlei cɛ ɣöö ruac ni thokɛ, ruac ni plan ni kɛ. Ŋa̱c jɛn ja̱ŋ buɔr ruac ni plan ni kɛ. Lani wi̱c ɛ jɛn kuël lani wi̱c Bar Kɛdhal thi ŋun. Lakin ji̱ Bar Kɛdhal mi kanɛ kɛ ni cuath. Ɛ kanɛ ni cuath in kui̱ mɔ ka cuath ɛ gɔaa karɔ bar. Ŋut ɛ kanɛ nyieny jɛn ja̱ŋ. Cäŋ la bä cin ti na ko̱r kɛ ja̱ŋ ni ɔ kanɛ nyieny jɛn ja̱ŋ. So cäŋ nan ca ku ŋa̱c ku can cäŋ nan can ku ŋa̱c ku can ku cuan dhɔr ja̱a̱nä. A jɛn a bi gɔaa. Mëë la liɛŋ kɛ na mëëdan. Ɛ ci nyakoor. Mëë la liɛŋ kɛ na mëëdan kɛn. A duŋ na taŋ kinyɛ ko̱n na taŋ kinyɛ bär gɛt mi cɛ duɔl. La wa cuath rɛy dhɔr yɛn mɔ kɛɛliw ba cuath, ba cuath, ba cuath, ba cuath. Ba ŋa̱c kɛn ci ɣɔw dak. Ko ja̱ŋ dapɛ kui̱ jɛ ɣɔw cɛ dak. Ŋäc kɔn wär ɣɔw cɛ dak, kɔn bunɛ ci ɣɔw dak, ja̱ŋ cɛ ŋäc ci dhɔr cɛ dak. Ko ja̱ŋ gua̱a̱dɛ kärɛ dak. Mä kɛ gua̱a̱dɛ dak ja̱ŋ cɛ dee mɛn ŋäc ci ɣɔw cɛ dak. Ja̱ŋ la bä South Sudan gua̱a̱, South Sudan kuël duŋ gua̱a̱. Kɔn we are doing kɛ ɣöö jɛn kui̱ kɛl nan tekɛ thi̱n. Mi camɛ, kä camɛ jɛ dhɔr, kä dak kui̱dɛ ja̱ŋ. Dak kui̱dan. Dak ŋäc kɔn nuɔrä, dak kui̱ jɛ ja̱ŋ. Cäŋ cɛ wä kä refugees. Ɛ dak ɛ wal kɛ mëë la bar na rɔ kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ den, ti kɔn ɛ wä refugees kɛ den ni kɛn ɛ ja̱ŋ, ti kɔn ɛ cɛ wä ŋa̱rɛ na ti ca rɔ bar kɛ na kɛl. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ kärɛ mɛ dak bar kɛ dhɛr nan kärɛ mɛ dak. Tekɛ thi̱n a wal. Kɛ maar kɛ jalaf a jalaf jiök kɔn kɔn nɛ kɔ bikɛ nyuur kɛ jalaf. Kakä da jalaf. Ci ko̱r ɛmɛ lɛl ben bä kanɛ kɛ da̱a̱n ja̱a̱ŋ. Ca da̱a̱n kɔn. Kɛ kɔn tɛ Kuoth mi bi ji̱th ben piny. Bi ji̱th ben piny bɛ nuɔrä bɛ luä. Bi ji̱th ben piny bɛ nuɔrä bɛ luä. Nɛ ji̱th kärɛ ben piny bɛ ka Israel, bɛ ka Israel mi nyieny kɛ dhɔr in cualɛ, mi nyieny kɛ nak kɛ Palestine kärɛ ben piny, ben piny ji̱th bɛ ka Israel bɛ luä ni yɛ. Ɛ ji̱th kärɛ ben piny, kärɛ ben piny, bɛ ben piny, bɛ ben piny. Kuoth na muɔ̱c ni ji̱ kɛ buɔ̱m puany. Duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ duundu. Kuoth la muɔ̱c ni ji̱ kɛ car mi gɔaa bi puɔ̱nydu bɛ puɔl duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ duundu. Mi la thiee Kuoth pual kɛ puany kɛ ɣɔaa duɔ̱ɔ̱r yɛn bi la lap ji̱n. Mi tëë ko̱r mi cɛ dee bɛ ben piny Kuoth nhial bɛ luɔ̱ bɛ an jial bɛ kɛ ja̱. Ɛ ba yɛ bɛ luɔ̱. Cäŋ niɛn ɛ kɛ pal ɛ cäŋ, oh, Jesus, bɛ piny bɛ luɔ̱ nɛy. Cɛ dee bɛ ben piny la puɔ̱nydɛ. Bi carä kɛ kɛ wä bɛ puɔ̱nydu bɛ, bi puɔ̱nydu pual. Bi gua̱n tɛ̈r kul nɛn. Jɛn kämɛ ji̱ Kuoth. Mi la thiee Kuoth la thiee ni pual, thiee ni pual puɔ̱ny kɛ ɣɔaa kɛ Kuoth. Ni tɔ diaal kɛ, tɔ dɔ̱th kiɛn bi la lap ji̱n. Rɛy tëëkɛ kɛɛliw. Thiee ni pual puɔ̱ny kɛ Kuoth. Dɔ̱th tɔ kiɛn kɛ nyin Kuoth. Duɔth tɔ̱ɔ̱kiɛn a bikɛ la̱t ji̱n bä la pal yieth ni mua̱a̱l ku piny. Thiecni Kuoth ɛŋä ta̱kɛ pual pua̱ny yio̱w bikɛ la̱t. Kuän biɛ thal ŋu biɛ la̱t lɛp ji̱n. Ni yio̱w mɛ wa la̱t tɛn panyɛ ti kɔn nɔŋ aŋ kɛ ŋä yio̱w bikɛ la̱t ni ji̱n thilɛ bɛ ben thil Kuoth ben piny nhial, Kuoth ben piny nhial bɛ duɔt nɔw. Kɛ ba kam ji̱ ram mi te la̱tdɛ. Bɛ kul jɛn yi kɛ ran ŋa muc ŋu, that's it, kalas. Ko rɔl rɔl kɔn ɛ walai bɛ ben bi walai ci ca yi par ŋän ca da mar path ran dee nyɔri kui̱ mɛ walai ɛ ca lar yi kui̱ mɛ nɔ yi par bi par. Ko bi kul ŋa̱c ko cɛ wee Kuoth ɛ lɛɛn bɛ lɛɛn wä sin wä sin wä ba de aslam. Cɛ wee waŋ kɛ waŋ ciök kɛ ciök bi wi̱i̱ waŋ dee mur waŋ nu mur ko bi wä ŋa̱c bɛ jɛ. Ko Kuoth lɛɛn Kuoth nɛ jiök nak Baibul ram waŋ nu tɔŋ tɔŋ waŋ dee kui̱ bɛ kul ŋa̱c ram mɔ bɛ jɛ. Ram ci gat nä bi gat nä bɛ kul ŋa̱c bɛ jɛ. Ram ci muɔ̱ɔ̱n nä bi man nä kɔ bɛ kul ŋa̱c bɛ jɛ. Ram ci ciek ku nä bi ciek nä bɛ kul ŋa̱c bɛ jɛ. Ɛn nɔnɔ kɛ ŋuɔ̱t. Ba ya wä nuɔ̱n ŋuɔ̱t ti kɔn ca wä ba in näm kɛ tɔ̱ in ca wä la cieŋ ca in bi jiɛ cieŋ ro̱o̱ nhial. Kamɛ kar wä cieŋ ro̱o̱ nhial kɛ ya maar kɛn gua̱r ya kɛ näm ba ram mɛ bɛl bɛl kula nɛn muɔ̱ŋ ɛ man muɔ̱ŋ ɛ gua̱n kä cɛ gua̱n nä dee nuɔ̱cɛ. Ma kɔn yal ba la rɛt mi cɛ go̱r ba la rɛt kɔn yal ba la rɛt. Am very honest, duuni cɛ jiök. Kä duuni cɛ ruac kä wä nɛ wala South Sudan bɛ gɔaa wala ti diaal bikɛ thuɔ̱k cikɛ dämɛ thuɔ̱k. Ram mi ci muɔ̱ɔ̱n nä cɛ däm muɔ̱ɔ̱n nä cɛ nyi muɔ̱ɔ̱n nä ɛ ŋu mɛ ŋot mɛ kɛ lät kä ji̱. Ram mi ciɛ kan ca kan mɛ jiath mi ca kueŋ wath ciɛ ŋu mɛ ka lat jaŋ. Ca lat jaŋ ti mi kan lät kä kɛ. Ŋot ɛ South Sudan thilɛ peace. Thil bi gɔaa bɛ la ri gɔaa thil bi gɔaa kä South Sudan. Cɛ kɔlɛ nɛ kɛ 4 years ago cɛ jɔ ti ala ri ja̱a̱ŋ kɛ 2013 mɛ kanɛ kɛ cuɔl kɛ. Ci ja̱a̱ŋ cɛ bɛy di bi ŋa̱c South Sudan jiɛk. Ja̱a̱ŋ mɛ kärɛ dak puɔ̱ny ni ram ba la gɔaa kɛ na ka biɛm nɔ. Aya, cakɛ gɔaa ka biɛm nɔ. Aya, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ a gɔaa ka biɛm nɔ. Aya, cakɛ gɔaa ka biɛm nɔ. Bi la wiɛn kɛ cakɛ nɔ ni di 20. Aya, 40 nɔ. Aya, 200. Aya, kä na kɛ ni 83,000 na kɛ 1,000 kä nuɔrä. Ɛ kɛn i̱ yɛn nuɔr ɛ yɛn nuɔr cäŋ ca na thilɛ ŋu ɛ nuɔr cɛ ram yɛn. Cakɛ dap bɛ gat tɔ riɛm ciɛ yɛ. Gat tɔ cakɛ dap mɛ riɛm ciɛ yɛn jak thikɛ manä kä thikɛ guanä. Gat thi nakɛ tɔ. Kä män nakɛ tɔ cia liŋ thiɛ gatkiɛn. Ɛ män nakɛ tɔ cia liŋ thiɛ gatkiɛn. Kä wun tɔ na tɔ cia liŋ thiɛ gatkiɛn. Tekɛ gatkiɛn. Ti tɔ wunä. Mi a lɛr kä Pan Gak a walɛ mɛ yɛn ci Pan Gak ci lɔ ɛ tɛth kɛ yɛ. Wiakɛ wä nhiam. Mɛ nhɔk kuthɛ. Kɛ wä bɛ muc kɛ pual puany jɛ thiec ni pual puany kɛ rɔɔdɛ duɔth kuäär mɔ dundun. Bɛ lar yɛn ci Pan Gak. A yɛ thiec ni pual puany kɛ rɔɔdɛ mi tiakɛ buɔt. Ɛ lɛr yɛn kɛ bia buɔt bia kɛ tui̱t di. And then bia wä wä nhiam. Mi la thiec kɛ rɔ thiec ni yiëë kä Kuoth gaŋ yiëë kä that's it. Kɛn wä ram mi ci tɛ buɔt bi Kuoth nuɔrä bɛ gaŋ, that's it, jɛ la thiec ni jɛ. There is nothing mi cɔalɛ wä ni nɛ galɛ wala bi ŋa ben kɛn i̱ ba mɛny mi di̱i̱t ni mac mi di̱i̱t palɛ jɛ. Ɛ mac mi di̱i̱t ɛmɔ jɛn a kuala palɛ wä Kuoth ɛ jɛ la gɔɔbɛ. Thi̱n ca yuɔr piny ɛn dɔw Kuoth ɛ gɔɔbɛ ɛn dɔw mi that's it. Lam ŋa̱c jɛ, Lam, thank you so much. Lam ŋa̱c jɛ nɔnɔ cɛ la nanɛ walɛ wä Gat Macar, kɛnɛ garɛ cakɛ bi lony. Kui̱ kɛ ɣöö ma karɛ ja̱a̱ŋ karɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ ti kɔn, ma karɛ wä Gat Macar ca bi lony. Cɛ la naath. Ŋäc nanɛ wä dɔ̱ŋ lat ni jɛ dɔ̱ŋ lo̱w ni Gat Macar, dɔ̱ŋ lo̱w ni wä ba Gat Macar lo̱ ja̱a̱ŋ mi wä jum jiay wä lo̱w ni wä ba Gat Macar ba lony bi na dial kier Gat Macar ba lony ɛ UN. Gat Macar ci ji̱ African ben. No, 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 it's not. Ma kar lɛt ɛ gɔaa ɛn a i̱ ɛ kärɛ nyin kɛ kuɛl piny ɛ gɔaa mi go̱o̱rɛ wun nɛ bɛ gaat nuɔrɛ bɛ kä luny. Nɛy ti kɔn ca yiɛn bɛ kä luny. Ma kärɛ ko̱r mi ka ko̱r mi gɔaa tɛɛrɛ kɛn jɔrɔl ti kɔn ŋot ɛ ca gar ca kɛ bi luny. Gar bikɛ dɔŋ lɔa. Mi wanɛ wan luɔt ɛ kui̱c. Ɛ jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Dee lar jɛ yɛ wunɛ nɛ. Whether mi cakɛ luny ɛ garɛ kɛ ka luny ko̱r cɛ cuŋ. Kɛ gaat wä rianä ba kɛ col. Lan ni yɛ thuɔk. Ko̱r cɛ cuŋ. Gaat wä ti kɔn canä lazim ba kɛ col. Kam nal kɛ ja̱ŋ. Lunyɛ kɛ garä, cɛ kɛ lunyɛ garä, wut ɛ yieth nɛ kɛ jɛ ja̱ŋ. Kɛn ŋa̱c kɛn ɣöö ca rɔ kueŋ dup Uganda, ɛn garä buɔɔrä ca rɔ kueŋ dup Uganda kɛ la thier ɛmɛ kɛn kɛ sɛp ciɛ rɔ nhial, duɔ̱p Uganda ciɛ rɔ nhial. Duɔ̱p Uganda ciɛ rɔ nhial. Kä duɔ̱p Uganda thilɛ bäp di̱t mi te thi̱n mi ya bi cop. Nɛ America mɛ mëë cɛ rɔɔdɛ ga̱a̱k kui̱ mɛ. Ciɛ pär wee maar ɛn dhɔr. Raan ciɛ thi gua̱a̱p bi rɔ ga̱a̱k thi̱n kä ji̱ na nɔ. Jiɛn dee lar yiëë nɔnɔ. Gaat nuɔɔrä mi lät wi̱c yɛn. Ja̱ŋ cɛ te ro̱o̱ nhial. Ɛn Jubɛ cɛ ro̱o̱ nhial. Ɛn puɔ̱ny nɛ dhɔr in cɔal ɛ kam Uganda cɛ ro̱o̱ nhial. Ɛ Uganda cä kɛ yuur kɛ piny ŋɔa bɛ tha̱a̱ŋ cɛn gɔ̱a̱p. Cakɔ di ciɛt ma kɛ rɔ̱n walɛ mɛ. Ma yɛn bia na Riek Machar na jɛ, ma yɛn bia na Puɔt Kaŋ na jɛ, ma yɛn bia kɛ na gat kɔn lua na kɛ, lakin ti bi nɛ kɛ nɛ kɛ yɛ. Bi ŋuan duŋ kar duŋ, bi ŋuan duŋ yal luny ŋarɛ. And this year bi ŋuan duŋ kar duŋ, duŋ mi cɛ lɛŋ rɔ yue mi yal luny ŋarɛ. Ma cɛ la dɛ ma ŋath jɛ. Rɔ̱n walɛ mɛ. Kɛ päth ti bi ben ti. Bia go̱r Riek Machar wiaa käp bɛ raar. Lakin ca kɔ bi nhɔ cäŋ lial lɛ nyɔk ŋun. Kɔn nuɔr mi ŋɔaŋ kä duɔr cäŋ lɛ jɛ lɛ nyɔk jiɔ ram ɛ cɛ lɛ ni la jiɔ ni ji̱ nɔk cɛ thuɔk kä mi latdä. Ko ca kɔ ba lar kä ba lar yɛ rɛ ca kɔ wec. Is there is anything else? Ca kɔ kam yɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ naŋ ɛ jɛ. Ba rɛ yɛn nyɔk dap. Mi liɛŋ jɛ gɔaa yɛn wä ti kɔla wee yɛ lɔrä. Ba rɛ diɛn nyɔk dap ɛn wärä. Män wä dap kɛ. Mi gaa tui liw. Ci gaa tui diɛn jɔɔy. Bi gaa tui liw, bi gaa tui diɛn jɔɔy. Rɛ mi cɛ, rɛ mi cia käp. Rɛ diɛn raar. Rɛ mi cia käp. Rɛ diɛn raar. Kɛ ɣöö riɛk a nuɔrä dap ɛ ciek nuɔrä dap ɛ wun nuɔrä. Ba riɛk diɛn ba nyɔk dap ɛ ciek nuɔrä ba riɛk diɛn nyɔk dap ɛ wun nuɔrä. There is nothing. Cuɔ la buɔt ɛmɛ cia riɛk kulɛ käp kɛ la nuɔrä bia kulɛ nam nuɔrä cikɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö nuɔr ci wi̱c jiɛn ko̱r kä kɛl kä wun nɛ kɛn nɛ mal. Kɛ mi ci wi̱c nuɔrä ko̱r thi̱n kä ruaadɛ bi ɣɔɔ ba lɛl kɛ mal ba lɛl kɛ mal jɛ ci wi̱c nuɔrä ko̱r thi̱n. Duŋɛ nuɔrä ɛ wal. Duŋɛ nuɔrä ɛ wal. Mi ci give a damn. Kɛ wä ci ram ɛ käp ɛ ki ram ɛ käp la diɛɛrɛ kɛ wä bɛ jiɔl ɛ kɛ däk ni ji̱n bɛ däk ni ciëndu. Lakin cɛ luny jɔw nuɔrɛ wal. Nuɔrɛ wal ɛ ci bal. Cɛ luny jɔw. Nuɔrɛ ca bal from 83, 2013. Nuɔrɛ mɛ cɛ thuɔ. Ɛ kɛn kɔn ci dɔŋ kɛ yɛ kɛɛl. Dɔŋ ni kɔn te yɛ kɛɛl ɛ kɛn. Dɔŋ ni kɔn te yɛ kɛɛl. Kɛ kɛn nɛy te kɔn from 83 ti ŋot ti thaŋ kiɛn thi̱n. Kɛ kɛn bikɛ lɛn ɛ wä thuɔ. Min bia ŋa̱c yɛn wä liɛŋɛ riɛt ɛmɛ bä la̱r yɛ mɛ ciaarɛ jɛ ciaarɛ jɛ liɛŋɛ riɛt ɛ bä la̱r yɛ mɛ riɛt ɛ kɛl ɛmɛ wä naŋä kä Bible. Wä naŋä kä Old Testament. Kuoth mëë cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö gaat Israel bikɛ bum ciɛ bum ci bum kɛ walɛ mɛ. Mëë cɛ go̱o̱r ɛ gaat Israel bikɛ bum bɛ kɛ ka̱m buɔ̱mdiɛn ɣöö bikɛ bum bikɛ bum. Mëë cɛ go̱o̱r ɛ gaat Israel bɛ kɛ ka̱m buɔ̱mdiɛn bikɛ bum. Mëë naŋ kɛ kä Egypt. Liɛŋɛ jɛ kɔn Bible kui̱n yɛ mɛ. Cio Bible bat wä go̱r ni walɛ biɛ jɛ. Mëë cɛ go̱r Kuoth bɛ kɛ luɔ̱c buɔ̱mdiɛn. Cuɛ ŋu lɛl. Gua̱a̱m mi dee jäl mi la jäl kɛ kɛ 2 days. Cuɛ kɛ wil guäth kɛl kɛ 40 years. Kä mëë wilɛ kɛ guäth kɛl bikɛ te thi̱n guäth kɛl kɛ 40 years da̱th dhit dä. Tha̱a̱ŋ kun ŋa̱n dɔ̱ŋ kuec kɛ cigarette ɛmɛ kɛn. Cigarette kuɔl. Cɛ bä jɔɔc ca bä ka̱m raar kɛ gua̱a̱c ci bɛ ben ca bä ŋa̱c manɛ gat Israel. Ɛ ɣöö tëëkɛ di̱t tëëkɛ di̱t ti jiɛ tëëkɛ di̱t ti jiɛ tëëkɛ di̱t ti jiɛ rɛydiɛn. Ti ci wi̱c jiɛn cɛ ko̱r kä ɣöö nɛnɛ Egypt. Ɛ nyiɛn Kuoth. Wi̱c jiɛn cɛ ko̱r kä Egypt ɛmɛ. Mɛ wi̱c Egypt ɛmɛ gua̱a̱ mi na thi̱n jiɛn Egypt. Wi̱c jiɛn ɛ ko̱r kä ɣöö ca dee mɛ luäŋ kä rɔ̱diɛn mɛ thilɛ Egyptian ca rɔ bi luäŋ. Wi̱c jiɛn ɛ ko̱r la kuanɛ mɛ ka kua Egypt ni kɛn i̱ bieyni Egypt ni mɛ ka kɛ la cikɛ dee mɛr mi̱th. Kuɛ la mɔc kɛ mɛ tɔt ɛ Egypt mëëdan mɔc kɛ mi̱th kɛ tëët. Lap ɣöö bä kɛ kɛ lät lap kɛn ɛ bum bä kɛ kɛ pi̱eth lap kɛn ŋa̱c Israel cikɛ dee tëk. Bakɛ ca pi̱eth kä na ba kulɛ mi̱eth ni kɛ kɛ thuk kiɛ lɔrä. Te di ti ko̱r wi̱i̱diɛn ca nhɔn ni slavery kɛn ci ɣöö ci kuany kuany cɛ ko̱r wi̱i̱diɛn. Di̱t ti cuɔr jɔl kɛ thuɔ̱k. Cu bɛ nɛ young generation mɛ ci mɛ independent mɛ ci give a damn mɛ kui̱ ni Egypt dhatu. Young generation mɛ ci give a damn mɛ kui̱ Egypt dhatu. Kui̱ la liŋ ni Egypt tɛ kui̱ mɛ kui̱ duɔp la liŋ ni yɛ cär kä gua̱n kä gua̱n. Ɛ jɛn ku ka di dual ɛ kam raar kä jɛ muk ka di dual ɛ cäŋ walɛ nɔ. Kä kɔn wär generation mɛ ci wi̱c ɛ ko̱r kä wä ja̱ŋ ca duay dual ɛ SPLA. SPLA wä yey. SPLA wä yey. Ɛ generation mɛ kärɛ jɔrɔ jɔlɔ kɛ thuɔn SPLA wä yey mɛ kärɛ thuɔn rɛy nuara. Generation SPLA wä yey. SPLA wä yey. Salva Kiir wä yey. Na lol gar kuɔn ti kɔn generation mɛ kärɛ jɔlɔ kɛ thuɔn. Ɛ kärɛ thuɔn ɛ generation nan. Kanɛ jɛ thu kärɛ jiɛɛr rɛy dan ka thu ja̱ŋ. Canɛ dee mɛ tekɛ ram mɔ gueth gueth mɔ bum mɔ ba kuɛn mɛ bi bɛ raar ram mɔ bi bɛ raar cɛ dee mɛ bɛ raar kɛ. At this time. Ku ca wä nhop bɛ raar kɛn ba na kɛn. Ram wi̱i̱ buɔ̱m ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛn na ba na kɛn. Liɛŋɛ jɛ kɔ lar yɛ mɛ. Mɛ wi̱i̱ buɔ̱m ji̱n dho̱r Nathɛr ɛ ji̱n ŋuar bubum mɛ jɔɔc ji̱ bi buɔ̱m ciɛ mɛ ca wut cual ɛ kak mɛ kan go̱r kɛ ba na kɛn. Mɛ wi̱i̱ ɛ buɔ̱m ji̱ ram mɛ ji̱ kɛ ruɔ̱r mɛ mɔ ŋän mɛ buɔ̱m mɛ nuɔ̱ɔ̱rä ba kam raar ba inä. Ji̱n dho̱r Nathɛr mɔ ba inä kun puɔ̱c. Kuɔ̱ŋ wut wi̱i̱ kɛ SPLA wä yey. SPLA wä yey. SPLA jälɛ kɛn SPLA wä yey. SPLA wä yey. SPLA wä yey. Na ko̱r wianä. SPLA wä yey. SPLA pi̱th nɛy thi̱n. Pi̱th nɛy kɛl SPLA. SPLA jɛn ɛ pi̱th nɛy. SPLA jɛn ɛ kap nɛy. SPLA jɛn ɛ kuɛn nɛy thi̱n. SPLA mɛ kek ɛ rac ga̱r jɔl puɔ̱ny generation mɔ. Canɛ dee mɛr gɔw. Generation a tuka wä nä. SPLA wä yey. SPLA wä yey. Salva Kiir wä yey. Salva Kiir. Mɛ kärɔ jɔl kɛ thuɔ̱k. Generation liɛmɛ mɛ lip ni kɛnɛ liɛmɛ timɛ kä kɛ thuɔ̱k. Liɛmɛ timɛ kä kɛ thuɔ̱k. Ɛ kan liɛmɛ kan jɛ päl län ni kɔn kɛ pa̱ny kɔn liɛm. Generation liɛm ni mɛ kärɛ thuɔ̱k. Cual generation liɛm ni. Generation liɛm ni mɛ kärɛ thuɔ̱k. Ca rɔ bi luäŋ. Lakin bi Kuoth kɛ jɔlɔ kɛ thuɔ̱k. Mɛ nɛnɛ kɛ ni̱n nyinkiɛn. Generation liɛm nɛ mi na nyinkiɛn kɛ ni̱n. Kuɛ kɛ ni jala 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 wuny wuny ni jala wuny ni. Generation liɛm. Ci liɛm ci jiɛth ci liɛm ci thäk kɛ thuɔ̱k. Lim ni jaŋ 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 mɛ yɛ piu jaŋ mɛ yɛ mɛ camɛ kuɛ kuɛn lɛ lim. Kuɛn dhɔaar mɔ yɛ ŋä kɛ thɔm kuɛ kuɛn ni kuɛ lɛ lim. Jiɛth ci mi lim mi lim ni kuɛndɛ. Jiɛth rɛy ciɛ liɛm mi kärɛ thuɔ̱k. Mɛ a duel dual a ja̱ŋ ma nyiɛ ma man kiɛn. Hɛ ja̱ŋ bɛ bɛ kiɛn hɛ ja̱ŋ mɛ hɛ ja̱ŋ mɛ a pi̱th kɛɛl ja̱ŋ mɛ a te kɛɛl kɔnɛ jɛ ja̱ŋ mɛ kɔnɛ jɛ ja̱ŋ mɛ la kam nɛ rɔ. A cual jiɛ wur mɛ ri jiɛ wala gatdɛ wur mɛ gatdɛ gatdɛ. Ji̱n gatdɛ kɛ wä te yow. Gatdɛ ŋa gatdɛ. Dee tɔŋ gatdɛ dee tɔŋ dee la gatdu ŋän gui̱i̱ ŋän. Yal gua tɔŋ du dee wala gar wur mi yala mi yala garaŋ ŋuin. Ɛ dee mɛ tuɔɔk. Caŋ dee mɛ ri cɔl dee ŋa garaŋ mi cɛ bi tuɔɔk. Ɛ ŋän dee tɔŋ mɛ nuɔr. Tɛɛrɛ kɛ diet kɛl mi la gɔaa rɛy dinä. Bärɔ ma thin diet kɛl bi gɔaa. Diet kɛl gɔaa ma bi gaat nuɔrɛ tëë bi gaat nuɔrɛ jiɔ yɛn ni cuɔ yi cuɔ la liɛmɔ bɛ te thin. Cu jɛrɛ hɛdɛ lɛ wɛy hɛdɛ lɛ wɛy cɛ te thin. Ba lim kɛ jɛ hɛdɛ lɛ ba kulɛ ŋa kiɛr hɛdɛ lɛ mɛ cɛ dee ma te thin jɛrɛ cɛ nɔmɔ nɔ ca bi jɛ. Ɛ Kiir Kiir jɛ ri muk dee kuän. Ɛ lol gar kuɔth ɛ Kiir jɛ ri muk dee kuän baba Kiir duɔthku duɔthku cam kɛ duɔthku ben duɔthku ben kɛ jɛ wan ba kulɛ riaŋ. Ɛ Kiir Kiir mɛ ya di wa yey ba duɔth kɛ cam ram lo duɔth Kiir. Ɛ ni ri bi ben tɔ ca kɔn bi no duɔth kɛn ɛ ŋuan duɔth di cam ni kɛ. Ɛ jɛn jɛ cɛ ni nɔni pal ni duɔth. Ci pal ɔ Kuoth, Kuoth muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ yiey, muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ mal pua̱ny, bi nɛy wä lät, kä ba kɔn nyin kɔ lät. Kuoth guɔ̱ɔ̱r in muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ mal pua̱ny, ba wi̱c a lät, a puɔ̱nyda puɔl, wä juath puɔ̱nyda kɔ jɛ mi la pal wun wä la pal ɛ kɔ Kuoth, wä juath a ti bi ben ti, Kuoth gaŋ gaat ti, Kuoth gaŋ nɛy ti, a jɛn jɛ rɛy cɛn nɔnɔ. Kɛnɛ di̱t di̱t ɛ wal. Ti la pal kɛ rɛ hayɔ Kiir wä yey, Kuoth, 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 Kuoth Kiir. Kuoth Kiir, Kiir dee ku li̱w dee Kuoth Kiir puɔth jɛ ni ciaŋ. Kiir puɔth jɛ ni ciaŋ na. Kiir puɔth Kiir, Kiir wä yey. Kä puɔth kɛ jɛ dee ku li̱w dee Kiir ma la but kɔn Kiir bɛ li̱w dee ma li̱w Kiir kä puɔth kɛ dee. Ɛ kɛn yɛ kɔn puɔth kɛ jɛ. Ni lɛ Kiir wä yey. Kä puɔth kɛ jɛ dee ku li̱w dee Kiir. Diɛn ja̱ŋ ku juɔc dee ja̱ŋ puɔth ni ciaŋ wala. Ja̱ŋ Kuoth puɔth ja̱ŋ ma Kuoth liɛŋ ram ruac. Kä puɔth yɛ kɛn cam jɛ Kuoth, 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 Kuoth go̱o̱r puɔth Kiir kɛ ba mi̱th. Kuoth go̱o̱r puɔth, Kuoth, puɔth ja̱ŋ. Kuoth go̱o̱r ja̱ŋ jɛ juɔc Nuɔr kɛ ba kulɛ mi̱th. Ɛ Nuɔr ɛ nak kɛ Kuoth ba kulɛ mi̱th. Kuoth ɛ Nuɔr nak kɛ Nathɛr ba kulɛ mi̱th. Kuoth Nuɔr nak kɛ Pangak ba kulɛ mi̱th. Ɛ Nuɔr ɛ Bintiɛw nak kɛ Bintiɛw ba kulɛ mi̱th Kuoth. Ba liɛŋ kɛ ba Kuoth. Kɛ kɛn kɛ cam jɛ go̱o̱r ni kuän. Nyan kɛ Kuoth kɛn ba kɛn ba makɛ naath. So kɔn mä kärɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ rɛy cɛ liɛm ɛmɛ. Jɛ rɛy cɛ liɛm la wä lim nɛ wur mi ciɛ jɛ mɛ mɛ kärɛ thuɔ̱ɔ̱. Canɛ bi gɔw. Jɛ rɛy cɛ ciek mɛ la wä rɛ kam mual nya ciek ciek nam jäŋ ɛmɛ mɛ kärɛ thuɔ̱ɔ̱. Ŋotdɛ tanɛ ko̱r. Tanɛ ni ko̱ran bɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ rɛy cɛ nɔnɔ ciɛ wä cɛ bi thuɔ̱ɔ̱ thin bɛ pɛ. Jɛ rɛy cɛ liɛm nɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Ba la rɛy mi da gatdɛ jɛ rɛy cɛ liɛm nɛ mi kɔn bɛ gat nɛ gat kɛ liɛm gat. La wa lim nɛ ni jäŋ kɛn gat wä rɛ kam piny mual nyam jäŋ. Ba la cieŋ kɛl. Ay gat, gat kɔn. Ba lar kɛn gat, gat, gat guan nɔnɔ kɔn, gat guan ŋu, guan dɔŋ ŋu gat yɛ kɔn la lim, la lim nɛ jaŋ gat. Guan dɔŋ a, wara guan dɔŋ wuru nan cualɛ, guan dɔŋ wuru nan cualɛ may. Ɔ, cualɛ may, may goth, nan cualɛ may goth. A may jiɛ mi goth may, ci guan kɔn, wara guan yɛ la lim, la lim nɛ jaŋ mi dan. Wa wuru yalɛ, wa gat yalɛ ŋa, gat yalɛ ruɛy, ruɛy ŋa ruɛy koor, wa la lim nɛ jaŋ, la lim nɛ jaŋ wara mi dan, wara guan lim, la lim nɛ jaŋ mi dan. Ɔn ɛ kul bi la wut wala ŋu ma gur cɛ ma gudɔŋ yɛ kɔn pual ba lar kɛ jɛ. Gudɔŋ cɔal wala gudɔŋ gua gudɔŋ cɔal tut tut ŋa cɔal tut kɛw ji̱n ŋar ŋa ɛ ŋän kɛw tut kɛw. Ɔn ni ji̱n kɛw nɛnɛ kɛw tut kɛw mɛ tut kɛw la lim ni mɛ la lim jaŋ mɛ la nyuur bi jaŋ wä lim bi jaŋ bi jaŋ wä jɛ wala wala ma thol wala ma thol wala wala jaŋ mɛ kɛ duɔr. Ɛ jɛn gudɔŋ a gua dɔŋ ɛ jɛn ɛ ŋän tut tut ɛ ji̱n tut ŋa ɛ ŋän tut galua tut kɛw. Ɔ ji̱n tut galua tut kɛw. Ɔ kuɛlɛ gudɔŋ ɛn tut galua. Ɛ gua dɔŋ ɛn tut galua. Ɔ la lim jaŋ mi dan ɛ mi la nɔn ba nuɔn ɛ mi ka nuɔn ɛ jɛ dee mi̱th ɛ. Kä ŋan ɛ ɛ ŋän mɔny tuil ɛ ji̱n mɔny tuil ŋa ŋän mɔny tuil ɛ ŋän wur mi cɔal ɛ mɔny tuil ɛ ŋuɛn mɔny tuil. Ɔ ji̱n ŋuɛn tuil ŋuɛn mɔny tuil ɛ gudɔŋ kualɛ cɔl ɛ ŋuɛn gudɔŋ ŋuɛn mɔny tuil ɛ. Ɔ mi la nɔn ɛ mɛ gua dɔŋ ɔ gat mɛ jɛ gua dɔŋ dan ɛ mi la kɔ ji̱ bin tiɛw mi la nä ji̱ bin tiɛw mi la wä ji̱ bin tiɛw wä nä. Ɔ jɛn gat mɛ. Wa gar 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 mɛ gar gar kä gar kä mɔny tuil gar mɔny tuil mɛ kä mɛ kä mɛ gudɔŋ mɛ gudɔŋ mɛ gudɔŋ nɛ ŋuɛn mɛ cɛ na kɔ ŋar ŋar. A jɛn ta̱a̱ dɛ nɔnɔ. jɛn ta̱a̱ dɛn nɔnɔ. Bia guic cärɛ kɛ wä ni lan ni jiɔk cikɛ jiɔk ti diaal bikɛ tuɔɔk cäŋ kɛl. Bia guic cärɛ kɛ jiɔk cäŋ kɛl bikɛ tuɔɔk. Jɛrɛ cɛ liɛmɛ mɛ kärɛ thuɔɔk. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Jɛrɛ cɛ liɛmɛ mɛ cirɛ jiɛ lim ni ja̱a̱ŋ mɛ kärɛ thuɔɔk. Can nɛ dee mɛr gɔw lakin Kuoth bɛ kä thuɔɔk. Kɛ ni̱n ni nyinkiɛn. Cuɔ la dualɛ. Cuɔ wä cärɛ mɛ mɛ bum. Cärɛ mɛ cikɛ dee thuɔɔk. Cärɛ mɛ cikɛ dee wä. Cärɛ mɛ, cärɛ kɛ wäär di dee guic di ŋa̱c nɔ cɛ dee mɛr cuɔ la wä kä bɛ cuɔ la walɛ. Cärɛ kɛ wäär di ŋa̱c ni wä cɛ dee mɛr buaak kä bɛ buaak ni walɛ. Di ŋa̱c ni ɣɔɔ cɛ dee mɛr cuɔl kä ɣɔɔ bɛ cuɔl walɛ. Kä di ŋa̱c ni ɣɔɔ tɛkɛ philosopher mi kɔlɛ kueŋ wälä mi la nhɔakɛ supervisor kɔ wi̱i̱ la dee wänɛ mɛ. Ca ŋulɛ jɔ Mister James, why are you coming always positive, positive? La baŋ positive bä kiɛ bä rɛy dee pa̱ny bä kiɛ ni ŋän bä ni rɛ kɛ kiɛ dee. Aŋä jɔ na duɔr mi la bi ni ciaŋ kiɛn ni ji̱n kiɛn ni ji̱n ɛŋu. Cä kɛ jɔ ko jay ciɛndä mi cɛ set kɛ rɔl yɛn kɛ tha̱a̱ŋ ti ba bä län kɛ. After tha̱a̱ŋ nä kä mi cä kɛ thulän thiram ŋa̱c kɛ thiram ŋa̱c bä jiɛn bä ka ram bä ciɛndä. I set my mind for ben ŋän kɛ tha̱a̱ŋ ti ma yɛn ca bä kɛ ciaŋ ɛ wänɛ. Kɛ ɣöö ni lat mi cu set kɛ ɣöö ni lat ni jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ti ma yɛn bä thuɔth thin walɛ ci ni la luäŋ jɛ. Ɛn rɛy ti ku la set wä kɛ ni lat ni jɛ kɛ time being. Ɛn te puɔ̱ny ni lat ɛ time being ni jɛ mi gua̱a̱r ben bi wä. Sɛt ɛ wänɛ nɛ ci bä wänɛ ci bä kɛ dɔŋ ɛ wänɛ ci bä bi pek wänɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci bä kɛ bi bä dɔŋ thi̱n bi pek thi̱n ci bä kɛ wä ji̱n bi kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bi bä cieŋ thi̱n for life, no. Bi kɛ time being bi wä cɛrɛ mɛ ci guut dɔŋ wä cɛrɛ mɛ ci gua̱n guut dɔŋ wä. Lakin bi jiɛn kɛ wä tɛkɛ mi ci la̱t. Bi jiɛn tɛkɛ mɛ bee ji̱n bi la̱t ni jɛ. Kuoth cɛ yi kuany tɛk gat bi pieth ni kɛ kä tɛk mɛ bi la̱t ni jɛ bi la̱t ni community. That's it. Kuoth bi kɛ time mi ma yɛn. Ci bä bi cieŋ for life. No, ci bä bi cieŋ ni ji̱n ɛ bi cieŋ tɛt bi time du ben. Gat Macar bi gua̱a̱dɛ ben cäŋ cɛ la kuäär kärɛ la kuäär ca lony ka̱cä lony bi gua̱a̱dɛ ben Gat Macar bä bɛ nyuur. Ɛn wur yalä kun puɔ̱i bi gua̱a̱dɛ ben bɛ lɔ̱ŋ. Wur in cɔalɛ Gat Ruth Mac bi gua̱a̱dɛ ben bɛ lɔ̱ŋ. Ɛn i̱ diaal nɛn di ci den i̱ di kɔn ben nhiamdiɛn. Nath Joshua Dee Waŋnä mëë dan kɛ wä dhiɛɛrä kä Sudan. Nath Galua, nath Galua Dɛŋ Garaŋnä mëë dan kɛ kua̱r nyin di̱t thiram kui̱kɛ. Nath wuri cɔal Gatkuɔth Gualä thiram kui̱kɛ. Tekɛ ciöt nyin di̱t na Gatkuɔth Gual, you know Peter Gatkuɔth Gual. Cɔal ni jɛ kä radio ni ciaŋ. La liŋ ni wun nɛ William Nyuɔn Bany. La liŋ ni Doctor John Garang Mabior. Ni diaal ci gua̱diɛn ben cikɛ wä. Jɛn ku ca ni lar pan ci gua̱diɛn ben cikɛ wä. Ɛmɛnɛ ji̱n bä bi gua̱dɛ ben bɛ lɛn wä. Ɛmɛnɛ ŋän bi gua̱dɛ ben bɛ lɛn wä. So canɛ ran ci la gui̱n nɔ nɛ ŋän mɛ cɛ rɔ ku ka. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ ku cam yio̱w ja̱a̱n cäŋ ca kam jɛ lo̱l Gatkuɔth cäŋ ca kam yio̱w ja̱a̱n diaal yio̱w South Sudan mɛn wä ran ci ca ku nhiamdɛ ŋut ɛ li̱w wä lo̱l Gatkuɔth. Dɛr kɛ jɔɔydɛ kɔtɔ ya̱a̱dɛ wänɛ ni dɛ wänɛ ni dɛ wänɛ ni ŋut ɛ bɛ li̱w wä lo̱l Gatkuɔth. Ŋot ɛ bi cɛŋdɛ ben lo̱l Gatkuɔth. Ŋot ɛ yio̱w ti kɔn bäkɛ ba̱ny ni piny. Bi do̱r ɛ kɛ̈m mi jiääk kä jɛ. Bi do̱r ɛ kɛ̈m mi jiääk kä jɛ lo̱l Gatkuɔth cɛ na kɔn kɔa. The same thing kä kun puɔ̱c bi na wala ram ɛ kɔn na nä wala cuɛ la wur ala kun puɔ̱c. Ram ɛ kɔn na nä wala yɛ wur mi cɔal Riek Gai Kok. Ram ɛ kɔn na nä wala yɛ wur. Bi do̱r ni kɛ̈m mi jiääk kä kɛn. Ɛ gaat kiɛn kɔn na nä ya cuŋ kɛn wala ɛ gaat kä bi ram gaat kä cuŋ. Ŋot ɛ bi do̱r ni kɛ̈m mi jiääk kä kɛn. Mi guur ma buɔc ba jiök guur buɔc kä ji̱n buɔc. Guur mi wur gueth ba jiök ji̱ wur gueth guur wur ma gueth. A raan ci la bä wä ni bi rɔɔdɛ bɛ lia. Bä rɔ ca dua̱c piny wulay bɛ cak ku luel wulay bɛ. Yeah, it's your time. Kä time du ci duɔl la thin. Ɛmɛ jiääk ɛmɛ gɔaa ba kuën ji̱. Kɔn bi ji̱ kɔn a tɛr cuɔr bi kɔn leri da wulay mi da wulay ji̱ mɛr kɛmɛ wulay ni duŋ thin duŋ thin duŋ thin dhɔr yala mɛr kɛmɛ mi nɛ kɔn wä thin wulay nɛ kɔn kɛn kɔn a luak kɛn a kɛm thin a kɛm a kɛm gɔaa. Ba kɛ nɛy ti kɔn i̱ ci bä raar. Ba wulay nɛy ti kɔn ta wulay mëëdan ji̱ Australia mëëdan luɔ̱k kɛ na kɛn. Ko̱r mɛ duŋ thilɛ ji̱ Australia mëëdan ko̱r mɛ ni cɛ dee gɔaa. Wulay ko̱r ruɔ̱n mɛ ni mi yuɔ tɛr mi ca lat ji̱ raar cuɔ mɛ lɛl kɛn wala luɔ̱k kɛn. Mi bi kɛ mi gɔaa bɛ duɔth. Kɛ mi gɔaa bɛ duɔth. Kɛ wä cia duɔth lɛl. Kä cap ci mi la buna ci mi la liɛŋ a cäät kä wä nɛnɛ wur yual. Ki wur. History kä wä ki wur bɛ la kuäär duny ciekdɛ. Kä ca kam jɛ credit dɛ. Nɛ nyin cie mɛ bä mu credit mu gɔaa la ba kam jɛ credit du. Cie mi la mɔ nyɛ mara kä yut la mɔ kä credit. Nyɛrɛ yut mi la mɔ credit. Duŋ thilɛ kɛn walɛ mɛ cia dɛn nɛn kä social media. Nyɛrɛ yuta kɛn tɔ̱ yɛ ka nin kɔ Sunday kɛ kɛ dɛl a gat kä. Mɛ thilɛ nyɛrɛ yuta ciaŋ dɛn nɛn walɛ mɛ gɔth tathin ni cäŋ cɛ disappear ni cäŋ yɛ dan. Mɛ thilɛ cieŋ gat rɔ kun kä South Dakota cäŋ cɛ disappear ni cäŋ yɛ dan. Mɛ thilɛ nyiathɛn kä Australia cäŋ cɛ disappear ni cäŋ yɛ dan. Mɛ thilɛ nya pɛl pɛl kä Texas cäŋ cɛ disappear ni cäŋ yɛ dan. Nya pɛl pɛl kä Texas cɛ la kɛ, lakin is a part of wä bä te cuŋ a walɛ mɛ. Mɛ thilɛ maar dit kä Egypt. Cɛ dee ŋura jɛ yiɛn walɛ mɛ. Mɛ thilɛ maar ti kɔn tekä Uganda ba la cuɔmɛ kɛn. Cɛ dee ŋura jɛ yiɛn walɛ mɛ. Mɛ thilɛ maar ti kɔn tekä Kampala, tekä Uganda. Cɛ dee ŋura yiɛn walɛ mɛ. Mɛ thilɛ nyier ti kɔn tekä Ethiopia. Nyier ti kɔn tekä Ethiopia. Na nya puɔt. Mɛ thilɛ kɛn cɛ dee ŋur yɛ wä ni ba la yɔl kɛ raan bɛ ŋä lɛ com. Tɛ nya mɛ cua lɛ nya puɔt kä Ethiopia. Tɛ kä Gambɛlɛ. Tha̱a̱ŋ kun dɔ̱k kuɛ jɛ kɛn. Ɛn ɛ ciek tɛn ɛ cienɛ kɛn ɛ gua̱n cienɛ. Ɛ ciek ciɛ yɔl yɔl ken. Lakin mi cɛr ŋä lɛ jiɛ cɛ la cɛ wucɛ lɛ ka̱n dhɛl dɛn tɔ̱a̱ŋ duɔr ci ŋu tuɔɔk i̱ ji̱ mɛ lo̱w yɛri. Dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ ki̱n lɛ jɔc walɛ mɛ ci ŋu tuɔɔk i̱ jiɛ idä. Ca juɔc ja̱a̱ŋ bɛ ŋä lɛ cop bä lɛ ki̱t bɛ jɛ ka̱ŋ ŋä juɔc ja̱a̱ŋ. Da̱a̱ ti ba ti la lam cɛ lam la bɛn i̱ ciaŋ. Lam kä Canada. Kɛ nyierä Canada mɛn nyaŋ kuan kä Canada ni nyi ŋuan kɛnɛ kä Canada. Lam jɛn la bɛn i̱ ciaŋ lam from ca com lɛp kärɛ mɛr pa̱a̱ cäŋ kɛl ni mɛ tɛm lär ni jɛ. Kä mɛ tɛm lär bɛ guiy ni walɛ show. Mɛ tɛm lär ɛ lam ni walɛ bɛ guiy show. Bɛ share bɛ jɛ share ni kɔ la share video la bay bɛ jɛ kɔ la way wä nyɔ share bɛ share video bɛ jɛ ca share. Ŋuanɛ kä Libya nɔ bäkɛ jiɛ ca share ram mi te kä Libya ca lɛ ŋak ca share ram mi te kä Europe ŋak bäkɛ jiɛ kɔn no̱ŋ kɛ ji̱ kɛ dial a bɛkɛ bi jäŋ kɛ ma thiŋni ti kɔn ca duɔr share kɛn bɛ ŋa bɛ jiɛ ŋak mɛ cɛ duɔr share ŋak mɛ nya mɛ cɛ duɔr share nya ŋu cɛ duɔr share kä Uganda kä Kenya kä Ethiopia bä ni kɔn ca duɔr share bäkɛ nyuɔ̱ŋ ŋä. Ni ti kɔn ca comment ni gɔrɛ kɛn bäkɛ nyuɔ̱ŋ ŋä. Ni ti kɔn ca guiyɛ kɛ di ci bɛ guiy di ci bɛ guiy jɔw dun bä nyuɔ̱th kɛ ma den nan ci bɛ guiy jɔw. Cuɔ la bot ɛmɛ thuɔk ruac cɛ la wa nyɔk guiy video bɛ nyɔk liɛŋ bä video mi ti ci duer thin bä kul nyɔk rial kä koran ɛŋin human being. Gatdɛŋ kä derɛ kä dhɔr in cɔalɛ Wisconsin. Gatdit jiɛ la yɔr ŋäkä bɛ ŋä com. Wuni dit kä Nebraska ba com. Mi thilɛ yɛn nuɔrɛ cɛ dee nyuur wänɛ. Mi thilɛ yɛn ŋuanɛ nuɔrɛ kɛ ni kɔn ciöt kun mention mi thilɛ yɛn cɛ dee nyuur wänɛ. Tɛr a bikɛ lɛ ba̱ny message gat tɔaŋ ba̱ny ji̱ message kɛ wä nɛnɛ ji̱n tɛkɛ mi ci dui̱r ni bɛ wä liŋ bɛ ji̱ ya tɛ mi ci dui̱r puc bɛ wä nyɔk wä bɛ ji̱ tɛ mi ci dui̱r bɛ rial kä. Jiɛ kula jiɔ na ba̱ny ni ŋa message mi cɛ tɛ mi jiɛ mi ci kui̱ liɛŋ kɛ cɛ tɛ mi ci kui̱ lat mi kɛ cɛ ruac gɔaa bä kɛ cɛ ruac jiɛ ba̱ny ni ŋa message gat tɔaŋ wala thank you kɛ ni ci lat bi raan kulɛ mut te bec kɛ yɛn. Cɛ tëë wä lɔ tɛpɛ walɛ dee wä ni ŋä lɛ pany ko̱r yɛŋä bi dee wä math kɛ cay dee ba bun dee wä math dee wä math dee wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛn kɛ wa̱i̱ ni rɛc. Lakin waŋä kɛ yɛ wä lɛr yɛ ti kɔn kɛ wä nɛnɛ lɛr yɛ news kɛ lɛr kɛ rɔ̱t yɛn dhɔran. Kä duŋ thil yɛn bä ca dee ruac. Raan buɔ̱m ji̱ kɛ tëër raan. Ci dee mɛr cuɔ̱ŋ dee kuëër ni mɛ thil raan buɔ̱m ji̱. Mɛ gui̱ni wä ŋän bä buɔ̱m kärɔa bä cuɔ̱ŋ ci dee mɛr cuɔ̱ŋ ji̱n kärɔa du. Rɛy tëëkɛ mɛ ci dee mɛr cuɔ̱ŋ ji̱n kärɔa du. Sarah, thank you so much. Ci dee mɛr cuɔ̱ŋ kɛ thɔm ci dee mɛr cuɔ̱ŋ ji̱n kärɔa du ɛ thi jɔk wun naath cɛ dee mɛr gɔaa. Cäŋ ti ɛ kua wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal cia no̱ŋ cäŋ cia naŋ ti pɛn gat ti kɔn tekä Jubɛ ca kam kɛ yio̱w nuɔ̱ɔ̱rä diaal ca kɛ jiök kuɛ kɛ cam dee ŋu li̱w kɛ. Lakin ca guic ɛ kɛn ca guic ni run kɛnɛ muɔlɛ guic kɛnɛ walɛ mɛ kɛn guic kɛnɛ ciokiɛn. Wi̱i̱ raan ni jiön an ya ŋuɔ̱t jɛ bɛ dun bɛ cam ca lar kɛ kuɔn mɛ nyaŋ yɛn ni ti cam ɛ kɛ jiö ca liŋ kɛn. Ca liŋ kɛn. Sara lɛw mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Ca liŋ kɛn. Cu give up, cu give up ko bi raan biɛ luä. Cu give up ko run nɔnɔ run biɛ jɛ. Biɛ jɛ kɛ pual puany ko pual puany bum ni jɛn mɔyɛ ŋɛ kɛ tham. Pual puany bum ni jɛn. Ci bum ni ɣöö ti kɛ kua ti nyin ŋuan ti kɛ ti yio̱w kä akan bikɛ ba̱ny piny kɛ diaal ɔ. Pual puany kärɔadɛ. A jiɛn bum ni jɛn kä jiäk jɛ kɛ ɣöö di jiäk jɛ kɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ naath. Thiec ni pual puany kärɔadɛ. Pual puany thiec ni jɛ kärɔadɛ kä Kuoth muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Pual puany thiec ni jɛ kärɔadɛ kä Kuoth. Ɛ walɛ mɛ Sunday ma bä nyɔɔri many kɛ yɛ mi cɛ guac yɛ yɔɔkɛ cɛ guac yɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Tanɛ kɛ nyimandan nɛ Nyibol Tuɛl. Mi lo rɔɔdɛ kä Canada. Ni di kɔn la wiakɛ business cɛ kɛ weekend nɛ. Tɛkɛ business ma ta was nothing. Tɛ business ma kɔ ŋɔ a thin. Tɛkɛ dukan kɔ ŋɔ a rɛy dɛ gua business ɛ dɛ. Mi lo rɔɔdɛ yɛn nuɔrɛ kuan rɔ support. Nyimandan muɔc jɛ support. Yɛn muɔc nɛ rɔ support wunä. Cɛ dukan nɛ kɔn tekä Nebraska. Dukan nɛ kɔn tekä Utah. Dukan nɛ kɔn tekä wunä muɔc nɛ dan support. La wärɛ cäŋ ŋi̱i̱c ɛ expensive ni cäŋ kɔ duɔr kɛ mi dit kɔ kɛ Walmart kɛ $3 kɛ wɛ kɔ kɛ $4 kä miɛ jɛ $1 mɔ. Cɛ nyɛn bi tëë du ŋa̱r ŋa̱r. Cäŋ ciɛ jiɛ nyi muɔɔr kɛ dee muɔɔr ciɛ thuk dee ciɛ rep. Ŋäcni jɛ rep jɛ mɔ dhuruf. Lɔc na ciɛ kɛl. Lakin kap ni rɔ nhial. Ka dee kɔn thi guamɛ ja̱a̱n ɛ yio̱w thi̱n. Kä canɛ ben kä Western world. Dee kɔn thi guamɛ mɛ restaurant mi̱th kɔn thi̱n. Mɛ dee cɔl ni restaurant nuɔrɛ mɛ di kop la wi̱i̱ cam thi̱n di kop order thi̱n. Thil kɛ jɛ. Thilɛ guamɛ di dee ki̱th rɔ la wi̱i̱ mɛ dee ki̱th rɔ la wak mɛ dee nyam yio̱t mɛ guamɛ dee kɔn la yio̱t dee ŋɔa diaal di nɛ kɔ jɛ free. La nyam nyam ar yio̱t nɛ kɔ lɔrɛ free. Dee wä thi guamɛ la ca lɛl banɛ wä kɔk thi̱n. Dee kɔn thi gua̱a̱ bä la wanɛ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n mi muɔ̱ɔ̱ŋ na thi̱n kä Egypt kä gua̱a̱th ni kä dirɛ kä Libya dee kɔ thi matham mi ca lɛp mi kamɛ lɛɛr bi gaat ni wä lät thi̱n bi na nyuuth thi̱n dee kɔ thil. Dee kɔ thil gua̱a̱ mi ca lɛp kä rol buny ni mi la wä na wä nyuuth thi̱n dee matham la kɛl kɛɛrɛw. Wuni mɔ da support. Mɔ da support bum ni jɛn. Community mi ci rɔ support community mɔ cɛ survive. Community mi ci rɔ support cɛ kɛ ni kɛ wany tekɛ kɛ organization ni. Community mi ci rɔ support cɛ survive wuni ci marɛ. Ka community mi nyiir rɔɔdɛ mi cɛ kɛ nuɔr ka emerge mi lo̱ business. Mi lo̱ wunɛ nɛ bi na diɛ luäk ka emerge. Community mi ci rɔɔdɛ luäk kɛ business wun community mi jɛ survive cäŋ yɛn pol ca na politician ni kɔn diaal. Ca na bi la politician ni kɔn diaal. Ban tekɛ business mɛn. Banɛ tekɛ la̱a̱t, banɛ tekɛ gɔ̱a̱r, banɛ tekɛ secretary ni, banɛ tekɛ dec ni. Ca ci pen kɔn dec kɛnɛ ko̱r ni go̱n ɛ business. Ci pen kɔn kɛ business kɛnɛ ko̱r, ci pen kɔn ko̱r kɛnɛ dec. Ci nyɛ nan bi kɔn naŋ nhiam. Ciɛ ko̱r ɛn business go̱n yɛ ban tiɛm banɛ jiɛ thi̱n. Ɛ Nyibol Tuɛl mi wee te dukan mi gɔaa kä kɛn dukan mi wee gɔaa wee jɛ wä rial kä gɔaa. Cɛ kɛ business ni tekɛ garɛ kä Utah kɛ business tekɛ Nebraska. Mi wa wä jiɛn garɛ business dhɔr ŋu cɛ ben yɛn ciɛ ŋu ɛ business ciɛ ŋu jɛ nɛn. Bi ran ŋä jɔ dɛn tɔŋ kɛ business mɛ ca kam nhial ca ji̱ tem ticket bɛ rɛ bɛ gul dukan na kɔ bɛ jiɛn bä wä. Bä wä lɛt thin kɛ media ka dukan ŋu jɛ nɛn dukan Nyatuɛl adi jɛ nɛn dukan ŋu jɛ nɛn dukan ŋak jɛ nɛn dukan ŋak jɛ nɛn dukan can can gɔw. Somalia mi bɛ jɛ nɛn luth kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ business. Minnesota käp kɛn kɛ business. Mi luɔth kɛn Somalia. Somalia ca luth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ business. Cäŋ i̱ buni wi̱i̱ Dubai. Biɛ jiɛn Somalia nyuur math nɛ cay lɛ rɛ business. Biɛ jiɛn Somalia tɛkɛ matam. Biɛ jiɛn Somalia tɛkɛ restaurant. Biɛ jiɛn Somalia tɛkɛ gas station. Somalia kuɛɛr kä cä lɛ kɛ ruaadɛ kua̱r support. Kɛn kɔn di ba rɔ support. Ci dee muɔɔr dee lo̱o̱k wä cɛ bä nhial bi wä go̱o̱r ni wä bi nään ni jɛ. Ci nyi muɔɔr dee lo̱o̱k cɛ bä nhial bi wä go̱o̱r wi̱i̱ nään ni jɛ. Ci lo̱k ni wä ci nyi muɔɔr a luäŋ gui̱i̱r näkdɛ. Ci go̱o̱r dee muɔɔr cɛ luäŋ go̱o̱r näkdɛ. Ci go̱o̱r ni wä wac cɛ luäŋ go̱o̱r näkdɛ. Ɛŋu la go̱o̱r ni rɔɔdɛ ci gui̱c ni wä ŋu cɛ la politician go̱o̱r näkdɛ no. Ci gui̱c ni wä ŋu mɛ ruac kä ŋu ruac wi̱i̱ kueth ni jɛ. Cɛ jɛn mi kɔn naŋ. Mi cɛ kam ji̱ Kuoth läni jɛ. Kä luäni ɛ thil ram mi ciɛ ji̱ ram mi luäŋ a ruac luäk. La wär kä jɛ biɛ moc kɛ tham, biɛ moc kɛ tham, mi tɛɛ ruac mi luäŋ a ruac biɛ moc kɛ tham. Ram mi cɛ kam jɛ wä bɛ ruac bia moc kɛ tham. Bi ram mi nani ci jiɛ mi läni comedy bɛ na bi lɔc la tɛth nɛ ŋä la tɛth la wa guic bi lɔc la tɛth. Nyam na la ruac. Nyam na la ruac mi la cuɔm na mi la ruac. Ka yɛ ŋa̱c tɛk kä Europe, ka yɛ ŋa̱c tɛk kä Africa. Ka yɛ ni thiec ka kɔn ni jiɛ kɔn ni jɛ, lakin nyam na la ruac mi la cuɔm na kɛ nyin ciënä. Ma la du wuri biɛ cieŋ nɛ kä ciek biɛ cieŋ nɛ. Gɔ̱a̱r aŋä ciötdɛ dɔ̱ŋ la buɛy ni nyin ka ciötdɛ ka jɛn puŋ wi̱cdɛ gɔaa kɔ la wa guic ni nyin kɛ. Bi la jiök na wur tɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan lo̱k kɛ wur. Bɛ na jiök kä ciek bä tɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan ti bi tit kɛ ciek kä ci ciek bu ti kɔn gɔw kɛ. Cikɛ jiɛk. Kɛ cuɔmɛ ni community kɛ ti kɔn in jiet ti kɔn la wi̱i̱ kɛ jiet nɛ kɛn thuɔɔk puc. Kɛ yɛ ciek jiɔ ji̱n mɛ wi̱i̱ wur wä lɛl nɛnɛ wur wä kueth wi̱i̱ wur cieŋ jiek wi̱i̱ wur wä lɛl nɛnɛ wi̱i̱ wur wä lär joor wi̱i̱ wur wä lɛl nɛnɛ bi wur bɛ päk yɛ rɛ dit. Kä lɔc wur la mi lɔc wur mɛ pɛr mi tiath ca nyɔk ɛ kap. A jɛ bi lɔc wur la tiath a lɔc ɛ tiath puc inu. Lɔc wur la jɔk wi̱i̱ lɔc wur tiath a lɔc ɛ tiath kɛ dɛk puc cɛ tɛ rap yɛ kɔn tiath puc jɛ mɛr gul bɛ. Kɔ jɛ ca nyɔk ɛ do̱p. Bi hee lɔc jɛ ŋäc ɛ tiath puc. Ɛ cualɛ Nyanath, thank you. Thank you, cualɛ Nyanath. Nyanath nan cɛ ti gɔw cɛ kuɛn. Raa la lä kɛ jɛ thank you kɛ mi gɔaa mɛ lur community. Nyanath nyin community kɔn cɛ lat gɔw wä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cuɔmɛ naath. Cakɛ dee luɔ̱ŋ a lat ŋän dɛŋ. Cakɛ dee bɛ lat kɛ news mɛ bɛ jiɔni yɛ wala yɛn lɛ̈ɛ̈l mɛ dee kä ji̱n cieŋ ciek nɛ kä ji̱n ciek cieŋ wun ciek kɛn bɛ lat kɛ ɛn ta̱a̱ ko̱r. Kuɛ ni ɣöö nuäär bɛ cuɔm kä ɣöö nɛ bɛ ko̱r ɛ bɛ tɛɛr ɛ gɔaa di. Nyanath tɛɛr ɛ ko̱r ɛ ɣöö nɛ cuɔm cieŋ kɛ ɣöö cieŋ dee kɛ gɔw di. Cieŋ guɛc i̱ hiɛrɛ mi jiääk. Lakin gɔaa ni nan kɛ kɔn cɛ jiäk. Kɛ wisdom ni latdɛ kɛ. Bɛ jiɔ duɔp in di cieŋ cieku duɔp in di cieŋ ni wut. Thaŋkiɛn kɛ gua̱thkiɛn thaŋkiɛn ci gua̱thkiɛn ci bi la 100% in diaal. Thaŋkiɛn bi naŋ bi mi gɔaa kɛ ji̱ bi naŋ bi mi ci gɔaa kɛ ji̱ ba la bi naŋ radiɛn. Kuŋ al ca kɔk cieŋ yi wut wi̱i̱ thuk te di pa̱ny bi in diaal ca kɔk a cieŋ kɛl. Tɛkɛ bi mi dhil jiɛ ah bi dol mi cɛ dee lur kɛ ŋä. Bi lon dol dee ram bi bi kɔk ah cɛ lon mi dɛɛr jiɛ ram mi nhɔk mi dɛɛr. Bi lon mi green jiɛ wa ŋam dee cieŋ ni green te ram mi nhɔk jiɛ green. Bi lon mɛ tɔ̱ bi lon mɛ yɛn jiɛ wa ŋam dee nhɔk ni mɛ yɛn te ram nhɔk mɛ yɛn. Cieŋ ci wur wi̱i̱ dee pa̱ny kä kɔn. Golden State ɛmɛ yɛn. Golden State ɛmɛ yɛn. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thɔm. Golden State la Wulaŋ ɛ yɛn. Mi ci wur i̱ bi̱i̱ kɛ bi tɔ̱ ji̱ nan bɛ guic bi ɛ jiɛ nyaŋ. Nyaŋ kuël ɛ tɔc. Rɛy ka guaŋ nyaŋ kuël ɛ tɔc. Nhɔakɛ mi tɔc ɛ kɛn ka guaŋ ɛ nyaŋ kuël ɛ tɔc ɛ nyaŋ. Mi wuni wi̱i̱ lɔ biɛ jiɛ mi ker biɛ jiɛ jɛn tɛk biɛl mi car biɛl kɛ biɛl bo̱r biɛ jiɛ nhɔakɛ jiɛ lɔa. Biɛl mi car biɛl bo̱r biɛ jiɛ nhɔakɛ jiɛ lɔa. Ci wuni bi̱i̱ kä pa̱a̱m kɛ biɛl ɛ bɛ jiɛ. Bɛ dim dim bi bɛ jiɛ. Ci wuni wi̱i̱ rɛy Bentiu bi biɛl wä jiɛ rɛy Bentiu ɛn raan tɛkɛ biɛl ci wuni ɛ ŋa mɛ tɛ biɛl mɛn mɛ ŋunda cɛ ca ram mɛ nhɔk ɛ duun ɛmɔ tɛ jɛ mɔ. Muini jɛ support. Biɛl na mɛ jiäk jiɛ muini na support. Cu guic ni wun biɛl mɛ jiäk kä mɛ jiäk mɛ jiäk ji̱ gɔaa kɛ ŋu. Kɔn mɛ jiäk ji̱ business gɔaa kɛ jɛ ram mɛ ŋu ciɛ ku support ɔ. Kɔn mɔcni nyiee manɛ kɔn ni kɔn te business ni mɔcni kɛ support. Kä dämanɛ kɔn ni kɔn te business ni mɔcni kɛ support. Githini kɔn bä mɔcni kɛ support luɛ kuthni mi ci gua̱cɛ bi wä palä kɛ luaak kɔn bikɛ support bikɛ muc kɛ moral. Kɛ go̱r kɛ nɛy ti ba ruac kɛn bä. Go̱r ni ba jiɔ yi ji̱ thɛɛ la la dɛ la dɛ. Yi ji̱ thɛɛ la la dɛ la dɛ. Go̱r ram bi wä kɛ bä bi wä kiɛr kɛ kɛl yi ji̱ thɛɛ la la dɛ la dɛ bi wä kiɛr kɛ kɛl bä. Go̱r kɛ support ɛ kɛn. Ji̱n mi kui̱du go̱r kɛ support. Go̱r kɛ ba la wanɛ kɛ kɛ. Cɛ cip ga̱a̱n kɔn kɛ kɛ. So bɛ muc ku diaal cäŋ ci lɛ thop muc kɛ diaal bi mi tɔt thop ci lɛ thop kɛ muc kɛ diaal bi mi tɔt bi thop cɛ la thop bɛ muc ku diaal bi wä bi rial kɛl bi thop bi rial kɛl bi dɔr rɔɔdu kɛ cɛ kɛ ci mi thop kɛ diaal ci mi kam kɛ diaal ko ɛ go̱r jathɔr biɛl go̱r mɛ wi̱i̱ cam na kuɛn go̱r mɛ wi̱i̱ math. Go̱o̱ri mi wi̱i̱ kɔɔd duɔ̱ɔ̱r ci mi ku thop ni jɛ kuɔr kɛ lu ca wä thop ɛ muc kun diaal bi thop kɛ diaal ni bɛ tɛm tɔt bi thop bi tɔt bi päl. Kɛ dɛ jɛ dɔ kɛ wä jɛn go̱o̱rɛ jɛ go̱o̱rɛ jɛ puc ni thop kɛ liw lakin bi kap bɛ tɔt dhil ci mi kap ni yɛ kɛ liw. But jɛn go̱o̱rɛ yɛ te ji̱ kɛ liw go̱o̱rɛ ci ni loc raar kɛ ci ni loc raar kɛ tueni kɔn bi ji̱ go̱o̱rɛ jɛ nɔ lakin bi jɛ ɣei. Kɛ thieth ɛ tueni kɔn kɛn kɛ ji̱ ɛŋɛ naŋ tueni kä bɛ tueni bi wee kä kɛɛl. So I don't know again. Lakin kɛnɛ jɛ puc thop ɛ muc kun diaal. Kɛnɛ jɛ thuɔɔk puc go̱o̱rä kɛ. Lakin ciɛ kɛn diaal. Ɛ rɔ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Ɛ jɛ the same thing mi yi wä dukänä. Biɛ wä jɛ ji̱ muɔɔr rɛy dukän la go̱o̱r dit kɛ kɔɔŋ ŋɔa diaal. Lakin biɛ ji̱ nyamarɛ kɔaŋ nɛ war, kɛ kɔaŋ nɛ thaa, kɛ kɔaŋ nɛ bi̱i̱, kɛ kɔaŋ nɛ diɛn, bi rɔɔd ko̱ kɛɛl bi wee kɛ ji̱. So ɛn raan muɔ̱ɔ̱ŋ rɔ support. Ci support ci bi ŋɔa diaal bikɛ naŋ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba i̱ kam ŋɔa diaal lɔ tɛm tɔt ba kam ji̱n a da̱th support. So mi go̱o̱r kɛ support ram, support ram mɛ bi wä ba wi̱c wä ta a part of support. Bi wä bi wä kɔ a part of support. Bi wä bi war wä kɔ a part of support. Bi wä bi wä nɛɛrɛ jɛ bä nyi bol malɛ a part of support. Bi wä bi wä nɛɛrɛ jɛ kä gar ti kɔn te kä yuta bi wä nɛɛrɛ kɛ dukän gar ba bä nɛɛrɛ jɛ a part of support. Bi wä garɛ bi wä wi̱n nɛrɛ nɛy ti kɔn te mɔŋ ɛ part of support. Bi bä nɛrɛ ka tɔaŋ bä kä social media ka tɔaŋ mal bi mɛ kɛ thäm ɛ part of support. Ɛ jɛ support in go̱r kɛ mi muc ni ka tɔaŋ kɛ thäm ɛ part of support. So ɛ tɔ diaal tɔ kɛ support kɛ diaal. Ran ci la wä support bɛ ben la mi di̱i̱t mi bi duɔr kam ran mɛ ran mi kɛ yio̱w, no, it's not. Part of support ɛ wä nɛ bi ran biɛ jakä wä biɛ com kä mi lɛrɛ. Sweet B, mal mi lɔŋ ci kɛn ɛ wän duɔr nyamar ci miss. Ci kɛn ɛ wän, thank you so much for coming. Dɔŋ kulɛ kere yɛn, kɛ dɔŋ kuɛlɛ thiaŋ kɛ yɛ, kɛ dɔŋ ji̱n busy kɛ nyin dhɔaran. Ci ba̱ny jɔw bɛ ci jiön ɛ nɛ, tɛk mi go̱o̱r di, mi di lɛl bat ɛ ŋän ban kɛ lɛ wä lar mi wut tɛ guan ɛ walɛ. Nyam ɛ nɛ anɛ mɛ ci rɛ gɔr ɛ Sweet B ɔ, ɛ nyimar, ɛ ma nyadä, ɛ nyadä mar, ram mi la guil ji̱. Kä la guiy wä ŋak ci but di, kä la guiy wä gua̱n di ci but di, kä la guiy wä ji̱n puɔ̱nydu puɔlɛ, bia lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ, bia lɛ ki̱i̱t, ɛ jɛ raandu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ram mi guil ji̱, mɛ neer ji̱, ɛ raandu. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔɔrä support. Ciɛ wun ɛ ca wä jiɛn juɔc yɛ kɛn kɔn mɔ ɛŋä support. Na Sweet B mɔ kɛn kɔn kuaŋä support. La bä raan bɛ ŋä yɔrä kä cäŋ cɛ dee niɛn bɛ ŋä jiök a tɔaŋ kä mɛ ci biɛtdɛ. Ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ, kä ɛŋu mi ci wä. Kä a gat. Bi Kuoth bɛ yi puɔth. Kä bi kɛ̈t bi bɛ la ni dhɔl. So bi te ni kɛ dhɔl mi bi dap. Mɛ bi buɔ̱m nuɔɔr, bɛ buɔ̱m nuɔɔr bɛ jɔɔc puɔ̱nydɛ. So jiɛn dee lar yiɛn tɔ̱tɔ̱. Dee jiɔni yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ com. Nɛ kɔn te piny go̱r kɛ com. Dee nan te piny go̱r ɛ com. Dee ci Pangak käp mi ko̱t tɛr Pangak walɛ go̱r ɛ com. Kuɛn Pangak ti kɔn ca ko̱t tɛr go̱r kɛ com kä mi a lar kɛn a mɛ gɔaa. Banɛ kɛ com kɔn nuɔrɛ wä. Ŋuan ti kɔn ca wun kuur ca käm mi ben raar ɛ wä wun kuur ca käp thiaŋ. Ɛ garɛ ɛ ŋuan kɛnɛ dee kɛnɛ a i̱ wä. Ci ɛ ca rɔ diɛ rur ca wun kuur ca käp ɛ kɛn. Ca rɔ lɛ jiɛt ca jiɛ kɛn thi̱n. Ɛnɔ bi na wee wä. So yɛn ɛ ti kɔn in tekä Kööbä rial rɔkä bä kɛ riɛk kɛ ma bi ben kä yɛmɛ. Yɛn ɛ ti kɔn tekä Nasir bä cuɔr ni rial run kä. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bor mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Gar Kulaŋ mal dit mal ma gɔaa lɔŋ. Thank you for coming. Ni kä Africa. Yɛn mɔ da support. Business ni mɔ da support. So mɛ tɛm mi go̱o̱r bi cuɔm ni ŋä kɛ tɛkɛ business mi läri la bäny ni ŋä message please. Kɛ mɛ tɛm mi guiy mi go̱o̱r dee nyɔ rep kɛ ciaŋ nuɔr mi nan tëë kɔn la bäny ni ŋä message. Kɛ mɛ tɛkɛ cuɔm mi go̱o̱r bi lat mi kir ŋä jiɛ bäny ni ŋä message. Kɛ mɛ ti kɛ mɛ riɛr mi di lar mɛ cäŋ ner ni ŋä bäny ni ŋä message. There is no problem, bakɛ bɛ jiɛ message ni diaal. Jɛ ni kualɛ jiɔn yɛ ɛ ji̱n nyal ɛ ji̱n wur ɛ ji̱n ciɛk. La ba message ni kun bɛ jiɛ. So dee jiɔni yɛ ŋän ci gualä dee cɛ ben. Bä jiɔni yɛ ŋä wa yomi kä bälɛ bä raar walɛ mi tɛkɛ news bälɛ nyɔ jiɛk ni walɛ ni cɛ jiɛ duŋ wun kuur. Ɛ wä wun kuur ca käp. Ɛ SPLM-IO kɛnɛ White Army. Ca dhɔr yɔl wun kuur kä Pangak kui̱ minɛ ca käp ɛ kɛn. Kä wäkɛ kä dɔŋ bee ba mɔ gualä dee kɛn. Cɛ bi jiɔni yɛ wäkɛ nhiam kä wäkɛ jɔw. Ɛ di ni mɔ go̱rä kɛ. Ɛ garaariɛn, ciɛ garaara kä ciɛ garaaro. Ɛ garaariɛn. Ma bi wä nhiam, bi wä jɔw, bikɛ nyuur, ba ri nyɔny thia, ba ŋulɛ lɛ kɛn ŋa̱c. Nɛn kɛ duɔrä kɛn. Piny nɛn kɛ jɛ kɛn wee. Di cɛ di jiɔni kɛ wiaa nhiam, wiaa, no, no, no. Nɛn kɛ lar nɛn kɛ kɛn, kä gua̱n tɛ nɛn kɛ jɛ kɛn. Ŋa̱c nɛn kɛ mi lar kɛ kɛn. Ciɛ gaa lɔk yɛn mur jiɛn wiaa, pal rɛy lɔk kä wiaa guäth mɛn, no, no, bä jiɔni yɛ yɛn a mi guä yɛn ɛ. Kɛ plan tekɛ yɛ koc yɛn nɛnɛ jɛ riɛk yɛn. Kɔ raaw ni mɛ ŋu ken a wä nhiam ɔ, yes, la bɛl ni yɛ cär kɔ ŋa̱r kur kɔ la wee kur. Ya kuer ni mi nan, ya kuer ni mi nan dee ku wä rɛy ŋon. Bia lɛ bir bir ca maŋ bir maŋ te kur mi gui bilɛ yuɔr kɛ three yɛ lɛ li ŋu ma basketball. Kä bilɛ kuɛt kɛ kurɛ ma kurɛ ciö nan kä London la käp yɛ ku bi wä yak du yɛ kuer nan Arsenal. Mi cɔal ɛ Chelsea, ɛ kä ma cɔal ɛ ŋu mɛ, ɛ kä Brazil, ɛ kä nyama ŋuin ɛ kä kuer ɛ gɔaa, ɛ kä Real Madrid ŋa̱r ɛ gɔaa ciɛ wä nɔ. Cɛ ŋa̱r kɛ lɔcɛ kɛ liw, lakin ca wä dä. So a jɛn ta̱a̱dɛ ji̱n mɔ cä jɛ raar guiy jɛ la wun nɛn mi nan dee tɛɛr nɛnɛ ma ŋän dee tɛɛr nɛnɛ. Lakin ɛ di kɔn te piny nɛn kɛ mi nɛn kɛ kɛn wä duɔ̱ɔ̱p nan ca tɛɛr jɛ kɛn gɔaa la jun kɛ mi ca lar gɔaa. Whether ma tɔt, whether ma di̱i̱t, jun nɛ kɛ cia mi gɔaa lar ba kul mi cuɔm kɛ rɔ̱diɛn. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Dee jiɔ bä cuɔm ni yɛ kä ɣöö yɛn ɛ cuɔm ni rɔ̱dan kä la lua̱n ni rɔ̱dan kä la nɛ nyin kɔn kɛɛl. Yes, banɛ gaa. Yes, banɛ kuëëth. Johnson Gai run bɛ lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r, Muɔlä bɛ ŋä lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r, ŋa mɛ run bɛ ŋä lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r, run bɛ ŋä nhɔk duɔ̱ɔ̱r, muɔ̱ ɛŋä kɛ thɔm, run bɛ thɔm bɛ lo̱o̱, Muɔlä bɛ ŋä lɛ muc thɔm, bi dual go̱o̱ny bɛ ben bɛ ŋä lɛ bɛ muc kɛ thɔm, bi ŋa bi ben bi ŋä lɛ bɛ muc kɛ thɔm, ci ŋa muc kɛ thɔm, cä lun wä ca ŋä lo̱o̱. Cä lun tɛ mi lo̱o̱ kä ŋä. Yes, tɛ mi ci lɔc lɛ gɔ̱ŋ walɛ mɛ kä ŋä, bɛ te thi̱n. Thil ram mi bi kään ci bi gak kä ŋä. Kä thil ram ci bi kään ci bi gak kä ji̱ ma ŋä raan. Bɛ te nɛ mɛ bä duer ji̱. Lakin go̱o̱r bi yɛ la päli, bi guic tin gɔw kä ŋä. Bi tin jiɛ ti kɔn jɛ lar bikɛ kuny jɔwä, ku cɛ bi kään thim mi jiɛ kɛl mi larɛ. Bi tin jiɛ ti kɔn in guic kä ŋä sar, sar ti kɔn in jiɛ ti guic kä ŋä, bikɛ wa thɔŋɔ, bi naŋ ni mi gɔaa. Mary Gaŋ mi naan in guic kä ŋä, mi naan in guic ciɛ mi gɔaa bi naŋ ni jɛ bi min jiɛ ran mi lat bi yɛ päl. Ɛ jɛ ta̱a̱ tëëkä. Bi min jiɛ bi yɛ päl, bi naŋ ni mi gɔaa kä raan. Ɛn raan bia guac. Cäŋ ni ciën bia gua̱c yɛn jiɛ wur bia rual bi car kɔ yɛ kɛ ti kɔ yɛ kɔ la nɛ wal bi jiɛ kɛ ti kɔn bi päl. Min jiɛ jɛ la bia päl bi car kɔ yɛ ti wal. Kɛ ma käp kɔ yɛ cɔt bi kɔ yɛ cɔt käp bi ti jiɛ ti wal bi kɛ päl. This is how we gonna live banɛ gɔw community dan. Cɛ lon ni wä mi ya lɛl kä mi jiɛ ran ni kɛ run ɛ ci wä jiɛ ran bi ti nyɛn thin wi̱i̱ ru nyɛn ɛ jiɛ dan ɛ cäŋ ɛ dan nɔ. So jɛn di lar yɛn dee com ni yɛw nɛnɛ thilɛ cɛ bi kään thilɛ mi jiɛ mi tuɔɔk rɛy tëkä ŋɔa diaal a nuan kärɔ̱diɛn. Mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Ɛn ɛ ba bun nɔnɔ a Gatai kä Africa ci nɛr. Gua ci wä nyuur thin guäth gan ni ti kɔn cia wä cia gaat wä gul yɛn diaal kɛ season ɛmɛ ti cia wä cia gaat wä gul. Ca lɛr kä malɛ bi gualɛ ben bakɔ lɛ jiɛn ba bakɛ lɛ wä gul ba gaat guath ti kɔn tanɛ thin. Ba la gua̱cni kɔn barkɛ lɛ wä gul nɛ kɔn kä Africa ba lɛ wä luny jɔw bia lɛ wä. But mi wa wa Africa ka yɛ ŋa̱c bä ŋa̱c luny jɔw lakin tɛ gua̱c jal mi go̱o̱r wä thin cärɛ mi cɛ lar tanɛ jäl. La bakɛ cäŋ la wä cäŋ bä tenɛ jäl. Tɛ gua̱c mi go̱o̱r wä thin. Ca kulɛ wä liŋ li̱th nɛ kä wa jɛ la fa yet gasira wala ɛn basira. Ɛ wä ji̱n a gui̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ waŋdu diri yet no̱o̱ni thiɛk kɛ lakin ti dɔ̱ŋ ciɛk ti du. So ŋuɔ̱n ŋän lɛr dɛ kɛ ɣöö plus luɔ̱ɔ̱r kuni kɔn luaak näŋä ti cia luɔ̱ɔ̱r näŋä kɛ ti kɔn ba luɔ̱ɔ̱r näŋä ram mi lɛ luɔ̱ɔ̱k bä ŋuɔ̱r bä kɛ lim mani ɣöö cɛ gua̱a̱r nan wathin ci ti kɔn kot kɛ ŋä kɛ ti kɔn jäl kɛ ŋä ti kɔn bi wä tɔ̱ɔ̱ŋä ti kɔn bi wä cam kɛ ti bä lɔ kam ram bä lɛ wä jɛ. Bä kɛ jɔl kɛ rial kä bä kulɛ jiɛn ca bi jiɛn lɔɔr kɛ jiɛn mi rup rup mi riŋ ni ŋän mi wä guiy ni ŋän bä guiy ni duɔ̱ɔ̱r kä bä wä luny jɔl thilɛ mi wa thɔl. Lo̱k jal mi wathin kä thilɛ mi luaŋ ɛ lɛn ca ila nhɔk. Jal mi wathin mi wä guiy ni ŋän waŋ ni lɔɔr kä thilɛ mi bä luaŋ lɛn ca ila nhɔk ni jal mi wakɛ bä duɔ̱ɔ̱r luaŋ kɛ lɛn cäŋ lɛ lɛ mi tɔt. But jal mi wä ni ji̱ lɔk lɔɔr ɛ bä wä jal ji̱n bi wä guiy ni naan nɔ ca ila nhɔk. Nhɔk ni jal mi wakɛ bä duɔ̱ɔ̱r wä lɛt. So mi guɛy la guɛy ni wä dɔŋ an dɛŋ mɔ cɛ wä gɔɔ ŋu. Yes, ca wä kɛ wä tɛkɛ mi guɛy ni jɛ. Mi guɛy mi thilɛ mi bä luɔk lɛn thin ca la gɔr bä rɔ yuɔth thin lɔr ko ŋa̱c jɛ thin bä luɔŋ. Ba la wakä ma ŋa̱c cɛ car jɔ ruac kɔn raan. Mi guɛy aŋä nɛn cɛ jiɛn cɛ wä gua̱a̱ cɛ wä thin nɔ bia duɔr mi tɔt nɛn thin. Ɛ cäŋ wan nɔ nä mi tɔt cäŋ nɔ dɔw kɛl mi na jɔ dɔw kɛl mi jɛ rɛn cɛ nɔ. Cäŋ lɛl a yɔn yɛ kɛ cäŋ kɛl kɛ ruadɛ. But cɛ bi wä lɔr ɛn bi wä cuɔ̱ŋ nɔ lɔr wa guic na li̱w na kä wur gaat kä nɔ cɛ nyɛn. Ci wä ki̱dɛ cɛ ben bä cuɔm ni yɛ kä cuɔm rɔɔdun kä lua̱a̱nɛ rɔɔdan. Nyi manɛ kɔn te business ni ma gaat manɛ kɔn te business lua̱a̱nɛ kɛ. Jiɛn banɛ kulɛ gɔw. Lua̱a̱nɛ business ni kä lua̱a̱nɛ rɔɔdan. Lua̱a̱nɛ nɛy ti kɔn tekɛ comedy ni lua̱a̱dɛ panan ni kɔn panan mi cia jiɛ tɛ wiaa mi gɔaa mɛ lɛl. Banɛ jɛ ciɛr mi ciɛr ciar panan nan in pay bɛ raar. Ram mi ci pay bɛ raar kɛ wiaa mi gɔaa ba jɛ ciɛr panan ti kɔn in ci lɛ ti car jiɛ ti kɛ na bä ti kueth kɛ na kɛ mi cuɔr diɛɛr kɛ. Mi wiaa jiɛ wiaa nɛ wanɛ a wil, wanɛ a wil, wanɛ a wil, waŋa ta̱a̱r wanɛ a wil, wanɛ a wil, palɛ jɛ ba jɛ wiaa nɔ. Ba liŋ kɛn jɛ a wil kɛ jɛ a wil kuɛ kɛ thok nuɔrɛ kɛn. Ba nɛ wanɛ a wil, wanɛ a wil tɛ cuɔ̱ŋ. Ko dɛ rɛ dɔŋ go̱rɛ mɛ go̱rɛ mɛ kueŋ a thok dɛ. Jɛn thilɛ solution, thilɛ gua bɛ tek thin tek nɛ ko mɛ wanɛ a wil ta̱a̱r wanɛ a wil bɛ tem bɛ cam. Gua na ti jɛ a wil kuɛn bɛ wanɛ a wil ko ba gul mɛ duɔrɛ Bol Mel. Ko la gak kɛ mɔ yɛn kɛ tham. Ciɛ ŋɛn cɛ la gak kɛ nɛ di kɔn la kɛr kɛ wiaa ba ja̱ŋ kir wiaa cɛ gak kɛ. Cɛ dee mɛ ka jɛ ko go̱o̱n mɛ camɛ. So nɛy ti kɔ la kueth a jɛ ɛn kueth a PG Machar. Cuɔr a PG Machar cuɔr la kueth a jɛ ɛn go̱o̱n mɛ camɛ. Raan gaar mɛ cɛ ca ɣöö nɛnɛ tɛɛrɛ idun. Ɛ cäŋ dak cian ja dak carä kɛ mɛ bi raak kɛ wiaa ha ci mɛ dan canɛ ma jiɛ canɛ ma jiɛ kɔ luɔ̱ mɛ dan. Ma jiɛ ma jiɛ ca wee jiɛ gi cuɔn yɛ luɔ̱ mɛ dan. So the same thing kä kɔn mɛ cɛ tekɛ ram mɛ canɛ jiɛ lɔcɛ lɔcɛ tɛkɛ nɛr mɛ tɔt. Ko na wɛ lɛl wun nɛ wanɛ a wil wanɛ a wil. Ɛmɛ go̱rɛ bɛ cam. Cuɔl a buɔt ɛmɛ kɛl jɛ wanɛ a wil jɛ ni bɛ wa a wil kä bɛ la gar a wil bɛ weth a wil. Ɛ gua̱a̱th tɛ kuɔn bɛ riŋ thi̱n. Ko ram nan ɛ cam mi go̱rɛ mɛ cam mi cɛ lɔcɛ kueŋ kuän cäŋ ca jiök wanɛ mɔ tɛ kuɔl a ka̱p jɛ kɛ thim cɛ kɛ kun kun mi bir biɛ kɛ dɛ pac la muc gua̱a̱th ɛ kɛ wäl kɛ kuän mɛ te wäl bɛ cam bɛ li̱w. Kui̱ jɛ wä li̱w ni jɛn nɛ jɛn wä wian an näk jɛ wian an jiɛ kɛ cɛ gɔaa kɛ jɛ cɛ ŋäc. Ɛ lat ni mi ŋot a den to lat ni mi ŋot cɛ mi tuɔɔn tɛt imɛ. Lat ni mi ŋot ta lat kɔ bä jiɛn, yes, but na now. Cɛ ɛn tɛn bä jiɛn rum jiɛn mɔ no ta lat dɛ but na now. Cɛ wun lat jɛ kɛ lat jɛ kɛ in advance bä jiran bä ca wä test the water. Before you don't jump to the water, test the water. So nɔnɔ bä der yɛ kuiŋ lä rɛy tëëkä du bä Mister Den Tot. Ɛn ɣöö test the water first before kin jump to the water. Cɛ water ni bi ku wä ni ji̱n thi̱n bi wä jump thi̱n kä kä yɛ test water. Test the water first and then you will know. Nɛ wä bi wä bä go̱rɛ bi nɛ ku ŋa̱c. Ɛ wä bi jiɛn wi̱i̱ kɛ go̱rɛ bi nɛ ku bikɛ ŋa̱c. Ɛn wä bi wä bä wi̱i̱ jal bä go̱rɛ bi nɛ ku bikɛ ŋa̱c. Ɛ ŋa mɛ randä ŋa mɛ cɛ randä. Kä gua̱a̱n dee wä gaŋ thi̱n wɛ̈ɛ̈n ŋa̱diɛn kä ŋam dee luäŋ gaŋ kä ca dee luäŋ gaŋ kä dee luäŋ gaŋ. Ci bi tɔ̱ rɔ yio̱ŋkun Wi̱i̱ kɛ kɛn cɛ wa Africa bi rɔ tɔ̱ yieŋ kun ci bi jɔɔc nɔw. Go̱rɛ bi wä bi nɛɛku ŋa̱c bi ŋa̱c ba ji̱ thik balona. Bi ŋa̱c tɛ ni ba ji̱ thik balo kɛn. Mi wa wi̱i̱ thi̱n bi ŋa̱c tɛ ni ba ji̱ lurä kɛn. Bi ŋa̱c tɛ ni ba ji̱ ɔgaŋ kɛn. Kɔn mi ci nɛy te thi̱n rɛ pany ci nɛy la target kä kumɛ, yes. But mi ram bä wɛ cäŋ kɛl bä go̱r gua̱a̱m ba gaŋ thi̱n. Go̱r gua̱a̱m bɛ te ŋuan bä buɔ̱m ni gɔw ti ba ji̱ luäŋ kɛ ba ji̱ jäl kä ba ji̱ luäŋ kɛ defend manɛ wä ci min lɛ ri ciɛ luäŋ kɛ jäl. Go̱r ɛn gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n bä ɛ secret gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi wä te thi̱n kɛ gua̱a̱m bär kɛ bi thi̱n gua̱a̱ tɔ bi rɔ wä ri̱t. So diaal go̱r nɛy kɛ ciɛ wä nɛnɛ bä ku jiɛn ɛ walɛ mɛ go̱r support kä ji̱. Ɛn ɛ wa nɛnɛ la wa na gar mɔ ɛŋɛ support ɛ wa nɛnɛ kä. Nɛ ku la ciɛ sikɛ bɛl la lɛl kɛ mar mi da nɛnɛ ko ba bɛl ŋɔw ba kulɛ jiɛ ba kɛ lɛl nɛ ba kɛ ciɛ ba kɛ ciɛ ba kɛ ciɛ bi bɛl ŋɔw kulɛ jɔ cäŋ nɛ kuän. Tɛ mi la lɛl kɛ nɛ ba ɣɔl mi ya ɣɔl ba lɛl nɛ ba lɛl nɛ kuän ba bi kuän ŋɔa na lurɔ ko ba cam bi kul duɔth thin bi pät kɛ ti kɔn ba kulɛ kui̱ ŋolɛ lɛl jɛ nɔ. Which mean you have to share something to know exactly who is your friend and who is your enemy, because enemy can act like a friend. Manasa mal ma di lɔŋ kɛ ma mana wan mal ma di mal ma gua lɔŋ. Te you share people bi nɛ ku kulɛ ŋa̱c. You share people, you just play around and share people and know exactly ɛ ŋa ma supporter cäŋ ci tɛɛri ɛ ŋa ma di yɔr kɛ ta̱a̱ kɛ riɛk. Ci wä gak kɛ wuni ŋa ma di yɔr di luɔ. Ci wä tekɛ riɛk wuni ŋa ma di ŋa wurä kä. Ci wä tekɛ juey ŋa ma di ji̱ ŋa luɔ. Ti diaal a go̱r bikɛ share first nɛ ku ti tɔ nɛ ku bikɛ jɛ. Ci nɛ ku ŋa̱c bi kulɛ jiɛn bi ku mi lär ku lät. Duɔ̱c ci la pär kɛ lät ni kui̱ nɛ ku. Ci la pär yor kä duɔ̱r kui̱ nɛ ku. La jɔl nɛ ku kɛ ŋäc. Ciɛ mɛ la nyɛrɛ kɛ yutɛ mɛ nyɛrɛ a tekɛl gua̱a̱ mɛ bär kɛ yutɛ. Nyɛrɛ ca ciek nyuɔr kɛn. Nyɛrɛ yutɛ ca ŋä nyuɔr kɛn. Nyɛrɛ yutɛ nyɛ tɛ ya lar nyɛrɛ yutɛ cɛ la nɛ kɛ lɔrɛ nyɛrɛ yutɛ. A liɛŋɛ nyɛrɛ yutɛ la dikɛ nyɛrɛ yutɛ mɛ. Ɛ cakɛ la lɔrɛ la dikɛ ko tɛmi a lar kɛn. So I do know them. Ɛn wä dee rɔ like kɛ ŋa̱c jɛ. Ɛn wä mi yɛ tɛmi cuɛ dee like kɛ ŋa̱c jɛ. Ɛn wä cieŋ gat kun kä sɔda kote mi yɛ tɛmi cieŋ da dee gat kun dee yɔr kä kɛnɛ ciekɛ. Ni nya lo dee kɛ yɔr kä dee ŋä lor kɛn. Ɛn wä ŋa dee ŋä lor. Ɛn wä ŋa ŋa̱c kɛ kä Australia. Ŋa̱c wä ŋa dee ŋä dee juɔŋ yɔ la wala wala dee wala ya ŋa̱c jɛ ram dee min dee blame na ŋa̱c jɛ. Ram nan dee ŋä juɔ dee ŋä thilɛ blame na kɛn mɛ mɛ mani te kä Nebraska. Mani te kä mani ji̱ Minnesota ma pal nya biɛl ŋa̱c ram latdɛ. Ma nyɛrɛ kä Egypt ma dɔɔŋ kä Egypt ŋa̱c ram latdɛ. So cuɔr bur ŋän kuɛy na ŋa̱c naath. So ŋa̱c nɛɛkä nɛɛku ji̱ la li̱ny kɛ la li̱ny kɛ la li̱ny kɛ bɛ ŋɔa bi nɛɛku ti diɛl bikɛ jɛ cɛ kɛ lam. Lam mi jɛ jɛ pac lam mi lɛ mɛn mi thil kɛ ni jɛ dɛ jiɔt ŋa thil kɛ jɛ dee ŋa̱c mɛ la lam mi thil jɛ ma thil kɛ jɛ kä Canada. Dee ŋa̱c mɛ la lam mi thil kɛ jɛ dɛ la thil puc. So ca lam cɛ dɛ bɛl. So dee lar yɛ wä yɛn ra la gui yɛn ɛku. Di te rɛy di 3,000 kɛ 4,000 people dɔŋ bin lɛ jɛn ɛ dhiec rɛy diɛn. So it's not about wä nɛ di. So bi mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl.